Are still young. Yɔ nyagbe yi ke le mía gbɔ yi ke míakɔ de ŋusẽ mía ɖokuiwo, nya yi ke le mía gbɔ yi ke míbe míatsɔ a akplɔ mía ɖokuiwo le egbea tɔ mee ye ma le míawo TV-wo dzi. Nyakplɔla ɖo gbɔgblɔm kpuiɖe ko be ame sia ame neŋlɔ yeƒe eƒewo be. Ŋlɔ ƒe neni yi ke nèxɔ be. Menye ƒe yi ke nèxɔ ye nàna ge nànye nuteƒewɔla alo mànye nuteƒewɔla o. Eƒea ya asiʋidɛ ko wotsɔ ƒle. Gake le emememea, ate ŋu aganye sɔhɛ. Le emememea, tsu ate ŋu agano nu. Le emememea, se ate ŋu agano nu yi ke nàxɔ atse atsɔ nye nuteƒewɔlae. So that is how we start our show today. Forget about your age. Ne TV-a dzi kpɔm akpɔ be nɔnɔmetata aɖe le afi ma, ame aɖee ma zɔzɔm yina ɖaa, eɖi ame yi ke tsi, eɖi ame tsitsi ale gbegbe. Gake akpɔkpɔ be wo nɔnɔme yi ke le eglia ŋuti yi ke wokpɔkpɔm alo nɔnɔmetata yi ke kpɔmee mílea, edzedzem abe amea enye sɔhɛ alo enye ɖevi le ememe. Efiafia kpuiɖe ko be alo yia míaƒe ŋutilã enɔ gbɔgblɔm be o eke wova yi loo, míaƒe sibide xexlẽme fiana anyi be o eke wova yi loo. Ke ekpɔ be ame yi va eɖi nya gaƒoƒo ne ekpɔ wo nɔnɔmetata yi ke le glia ŋua alo yewo kpɔkpɔ nɛ dzedzema ɖevi aɖee ma. Efia be ne agbea nya li vɔ, mɔkpɔkpɔ li be míate ŋu anye nuteƒewɔlawo. Mía tɔgbuiwo gblɔnɛ be agbe si nya le. Ne agbe li, efia be ne ŋu ke, ezã do, míawo míele agbe le gbagbeawo dome vɔ, edze be míanɔ dzi aɖe ƒom ne nu nyui aɖe. Míga awɔ mía ɖokuiwo bo be meku va yi loo, meku nyagã loo, meku tɔgbui, nyemegate ŋu ake yi aɖeke o. Ao, edze be nyɔnyɔ ma nenɔ mía me. Edze be ŋusẽdodo ame ɖokui ƒe ŋusẽdodo anɔ mía me be míate ŋu anye nuteƒewɔlawo. Eye nenemae mí edze egbea ƒe wɔna gɔme ma. Ke me age ɖe míaƒe motivational, mako motivational message alo motivational segment ƒe kpatsi ale be mía azɔ ɖe ŋgɔ akpɔ enua kawoe nye enu yiwo ke me míate ŋu adzro. Ta míadze egɔme tso owide dot com, owide dot com. Fifia owide dot com adze banner headlines wo wɔwɔ kpakpam be kpakpa dzem be yeage ɖe nyadzɔdzɔ kaka tɔ. So míakpɔ nu kawoe nye nyawo le míaƒe ŋutɔ me fia. We start with owide dot com. Alright. Story gbãtɔ yi ke kpɔmee míle afima nye dukɔkplɔla ƒe. Those are the headlines we are having there. In Oti region, police foil arms smuggling bid. In Oti region, police foil arms smuggling bid. Dokpugbi FDA flags smuggled turkey tail in frozen imports. Dokpugbi FDA flags smuggled turkey tail in frozen imports. All right, ta le míaƒe ŋutɔ me afia le Oti, Oti ŋutɔ me afia, wolé ame aɖewo ya wo gbagba dzem be yewoatso etu kple edu hɛ atsɔ tso te ke wowolé wo le míaƒe Oti ŋutɔ me. Nya dzɔdzɔe ya tso Ghana Police Service tɔwo gbɔ nya ma edo go etsɔ tso míaƒe ŋutɔ me. So that's coming from the Ghana Police Service. That's a big deal there. Ta mi gbɔna gege ɖe nyawo me kpui ɖe ko. Ke dɔkugbi, dɔkugbi technical, dɔkugbi alo tsofi, dɔkugbi alo tsofi ƒe nya enya gale afia ŋdia. FDA yi ke nye dziɖuɖudɔƒe yi ke kpɔna míaƒe dedienɔnɔ gbɔ gbɔgblɔm be dɔkugbi yi ke dukɔ me va ma, woban dɔkugbi kekeke Flight Lieutenant Jerry John Rawlings retired ƒe dukplɔŋɔli eye woɖo asi dɔkugbi kɔkɔ be dukɔa me dzi. That should be 1989 I should say. Yeah, ye woɖo asi dɔkugbi tsɔtsɔ be dukɔa me dzi. Gakea amewo ga dukɔ amewo ga gbagba dzem dɔkugbi kɔm Ghana va mi. Zi geɖe no ƒe gbɔ ne. Wowɔe, wotsɔnɛ abe ice melon ene ale be abe aleke koklo hã yevu koklo koklo kpɔ yevu de tso vava koklo tagba yevu de tso vava dɔme yevu de tso vava nenema ko wobua na tsɔna tɔgbi abe ke eyi hã elea wo dometɔ ɖewo wonye ene ke wotsɔe to míaƒe borders wo dzi wokɔ vɛ. So that is an interesting one there. We, we may be discussing that ne nye ƒe nyametsolawo le gbɔnye. Okay, so that is that is that. Ke matrɔ ayi ɖe míaƒe nuto ya me míakpɔ police fall arms smuggling bid in Ghana Police Service has made a significant breakthrough in its efforts to curb arms smuggling, intercepting 1,000 rounds of ammunition in Nkwanta, Oti region. So the police operation led to the arrest of two suspects dealing blow to illicit arms trafficking in the region. The intercepted ammunition is believed to be part of a larger consignment destined for unknown recipients. Police investigators are working to unravel the origins of the shipment and identify other individuals involved in the smuggling network. The Oti Regional Police Commander has commended the team behind the operation, citing the importance of community operation in combating crime. The police are urging the public to report any suspicious activities to aim and to aid in their efforts. All right, so le dukɔta ƒe nyama woto kple tso gbetadukɔwo me ale be wotsɔ kekem ɖe wotsɔe to egeawo dzi kekem ɖe Oti ŋutɔ me ke le ŋkuata le tsɔe ke va yia wole ameawo wome mɔkpo dukɔ ka me miɔtso kple amekamekawoe elabe ne ku akpa ƒe akpa vovovowo wotɔ he dzra wokɔ yina ne ame aɖewo. So that's an interesting story from the Oti region. That's really close to us. All right. Míakpɔ banner story ke le afi ma la. Ghana suffers $78 million blow from US aid suspension. That's also another interesting story there. Ghana's healthcare sector has been dealt a significant setback following the suspension of US aid, with the country losing approximately $78 million in health funding. President John Mahama has revealed delivering a keynote address at the 79th World Health Assembly in Geneva. Mahama emphasized that the withdrawn support had previously financed critical interventions, including malaria control, maternal and child health, nutrition, and HIV/AIDS programs. Mahama expressed concern over the impact of the aid suspension on Ghana's healthcare system, citing the decline in global health assistance since the COVID-19 pandemic. He cited that the World Health Organization's budget has been severely affected safeguard public health delivery. He emphasized that Ghana's experience reflects a broader global trend, with humanitarian assistance declining by approximately 40% since the pandemic. All right, Mahama's remarks come amid concerns, efforts by Ghana to enhance health sovereignty and reduce reliance on external funding. The main country aims to exit Gavi funding for vaccines by 2030 and transition into a donor in the future. Interesting claims here by the president. Okay, to Kokola from job. Gbɔgblɔm be US dukɔ nɔ kpakple na Ghana dzi be ga gbogbo alo $78 million yi ke wokɔkpɔ na miaƒe lãmesẽ dzi gake eyi ke dɔvɔ̃ ma yi ke nye dɔvɔ̃ le coronavirus va le 2019 henye 2020 ma kpekpeɖeŋu yi ke tsona gbeta dukɔ me tso America kpɔ be Africa Ghana hã le ma eɖiɖi kpɔtɔ. Egblɔ nya ya etsɔ le World Health Assembly le Geneva, Switzerland. Dukɔtɔ ƒoƒuwo ƒe habɔbɔwo ƒe alɔdze ke kpɔna míaƒe lãmesẽ nyawo gbɔ ƒe kpekpe bla andre vɔ asiekelia ke ye le dzi le dzi le dukɔ me le Switzerland ye wògblɔ nya ya. Egbɔgblɔm be ga yi ke vana ƒe kpena ɖe AIDS kple dzidzi kple fuléle fudzikpɔkpɔ dzikpɔkpɔ kple Etɔwo ƒe nya ŋuti enana be ganyawo mesesẽna na mí le Ghana dukɔ me le akpa mawo dzi o. Gake yi ke Covid va Amerika dukɔ megakpe ɖe na ame mí o. Gake yi dzi be oo vɔvɔ̃ meli o. Gbagba sia gbagba yi ke dzem yewo la, yewoxɔe se be a akpo viɖe na mí le ƒe 2030 me. Efia be le ƒe ene yiwo gbɔna. Ghana ŋutɔ kura míkpɔna yevuŋɔ ƒe ahiã hiã ko eƒe gawo hiã kokoko mí míawo ŋutɔ mí kpɔtɔ ɖe mía ɖokuiwo akpe ɖe gbetakpɔkpɔ ɖewo dzi la ye nye nya yi ke le ta de na agbalẽ. That's a headline story there on Hobbyday. Okay, hobbyday.com eya ele internet so you can just go to www.hobbyday.com and get more details on that. Eƒo ganyi kple miniti ʋɛ alo miniti ade nya le ganyi dzi. Ke madzidzi o ame nyamekpekpewo ɖeka fia mi kple su be mía adzro nyawo me. Gake hafi míawɔ mea, míazɔ ɖe ŋgɔ aƒo nya kawoe ganye nya yiwo ke le nyadzɔdzɔgbalẽa mamlɛawo dzi. Ɖo ŋku dzi be Eƒe TV le wo le Wɔdze wo Technical University megbe tututue Kpenyigba TV le. Ke ne be yeadɔ le míaƒe wɔnawo ya kpe ɖe mía ŋuti ale be míaƒe wɔnawo nasu te míaga ade du akpedoɖawoea, te ɖe mía ŋuti le afiya ale be míawɔe nɔ ge ɖe mía dzi le Wɔdze Kpenyigba TV le afiya pɛpɛpɛ ale be míawɔe nɔ. Alright, ɖo ŋku dzi hã be mi le Facebook, ne kpɔ mi le Facebook a, like, share, comment, like, share, comment, na ɖe wò lɔlɔ̃ afia mi, na ɖe wò dumevinyenye akuaku alo adodoe afia mi ale be míaƒe nuwɔnawo na anɔ edu dem. Mi míaƒo sem le Togo, le Benin, le Nigeria, Ghana kple Central kple East Africa wo alo ame aɖewo hã míaƒo sem le yaƒe ɖakawo dzi le dukɔ mamlɛawo me ɖeka me. Ta thread yi ke le gbɔ fia alo link yi ke va ɖo gbɔa, all you have to do is to like it, to share it, and we will be making progress together. All right, ke mía ayi ɖe ŋgɔ akpɔ ekawoe ganye nyadzɔdzɔ ke do ŋku le míaƒe nyadzɔdzɔgbalẽawo me hã. Míayi ɖe Daily Graphic. Let's go to the Daily Graphic very quick one. Daily Graphic. Míakpɔ kawoe le Daily Graphic dzia. Ke eɖo ŋku dzi hã be ne be míakpe ɖe eŋuti míado bubu na ye, míakpe ɖe eŋuti alo be míaɖe gbeƒã na ye, míakpe ɖe eŋuti be amewo nase woƒe asi yiwo ke tsã míele kpɔkpɔm alo aɖaŋuɖoɖo ke le ye si mawunya ya gblɔm ye le alo gake ne nya wu ne nye la wɔ. Ɖe míadzi vi ɖe ale be míakpe ɖe ŋu, míakpe ɖe ŋu míawɔe. Alright, mía azɔ ɖe ŋgɔ míaƒo Daily Graphic la. Let's look at the Daily Graphic. What do we have? Alright. Dzia be ne be yeadɔ dze kpakple ma +233 242 670 773 nye nɔmba yi ke nàte ŋu azã +233 242 670 773. President unveils homegrown health care funding. 3 billion unlocked from unaccepted NHIS. President unveils homegrown healthcare funding. 3 yi banner story ne yi Daily Graphic nya yi goŋgogo gblɔm wole wònye be dukɔkplɔla gbɔgblɔm ne xexea katã be fifia gbagba sia gbagba dze ɖo abe mía ŋutɔ míaƒe lãme sẽ kpɔ dɔwɔƒeawo wɔ ɖaɖaŋu tso woa ŋutɔ ƒe atikewo, woƒe amedodowo, aɖaŋu sia aɖaŋu yi ke axɔ lãmesẽ be kɔ mi gbagba sia gbagba dze ɖo be míawɔe ale be míaƒe aɖaŋu, míaƒe atikewo kple míaƒe mɔ do ŋku míaƒe lãmesẽ nyawo dzi kpɔ me azu nu yi ke dukɔ mamlɛawo hã woate ŋu aƒle ke kpekpeɖeŋu anɔ mía gbɔ tso eme ɖe dukɔwo me hã. That's the main story over there. And 3 billion cedis unlocked from uncapped NHIS. That's also another story over here. That never Daily Graphic one. You can get all that. All right, me the Daily Guide. Daily Guide, next newspaper, Daily Guide. Niagara Daily Guide. MTN Ghana launches 30th anniversary and dollars network investment, fintech growth. MTN Ghana launches 30th anniversary and unveils 1.1 billion dollar network investment. MTN tɔwo ƒe dɔwɔƒea ƒe amegãwo katã me tsitsi mathematically ga dzi wògblɔ be yewoƒe ƒe blaetɔ̃ ke ƒe blaetɔ̃ nuwɔnawo ƒe ɖoɖo yi wode dome ke billion ga gbogbo ŋutɔŋutɔŋutɔ ye ma yewotsɔ de dɔwɔƒea me ƒe sugbe katsatsa kple yaʋalawo katã dzi nanɔ sɔ ne míaƒe ŋkuwo ƒe teƒekpɔkpɔ. NSA scandal court admits Gifty Oware ADB bank document. NSA scandal court admits Gifty Oware ADB bank documents. All right, le NSA, National Service Authority ƒe efi alo asibubu ɖe ka yi ke yi dzi yi ke Gifty Oware ƒe ŋkɔ le eme ƒe nya gblɔm le fia ke wògblɔm be court alo ʋɔnudrɔ̃ƒe ƒo bank statements alo yiwo ke wotsɔ kɔ kɔ as evidence. So that's what we have over there. I think attorney just telling the evidence. I'll get to the foot of that. All right, buffer stock case. Hanan wife get 63.5 million bail. Hanan wife get 63.5 million bail in buffer stock case. All right, people, the Hanans over no tata fia. Aƒetɔ ŋutsu yi ke nye Hanan kple srɔ̃ no tata fia ko be buffer stock dɔmegã yiwo ke woƒle ga gbogbogbogbo me 63.5 million me ƒe nya le fia gɔme fifia gɔme ɖe be nu ɖe asi ŋuti nɔ kuma kpɔ nɔ va nɔ papa nɔ nɔ va yi ke enya dzi me ke ga yi ke wokɔ dome ko ne 63.5 million. Wontumi denies Exim Bank 41 million cedi fraud charges. All right, Wontumi ke nye NPP tɔwo ƒe zimenɔla le Ashanti ŋutɔ me yi ke gakpa dze be yeava zu zimenɔla ne fifia katã le kana katã gbogbo ƒe nɔnɔmetata dzi mafia wògblɔm be wògblɔm be ewɔ eƒo fi nuwɔna ɖe yi ke na be 14 million Ghana cedi eva tso Exim Bank dziɖuƒe gadzraɖoƒe yi ke nye Exim Bank yi ke kpɔna enuwo ƒeƒle kple wo kɔkɔ do ɖe agbetadukɔwo me asi asi egadede asitsatsa mawo me agbemenuwo kple tɔ mawo me ƒe sugbe katã dadra tso me agbetadukɔ me ke ɖeka va hã alo ɖe ƒo gawo kple dziɖugbɔ gamɔ na to banki yawo me ƒe fi nya yi ke wotsɔtsɔm ɖe ŋutsu ŋutie nya ŋutsu be kpɔ mo fi na ke o. All right, poor internet service. Abena Sam George clash at APC. Abena kple Sam George yi ke nye dzrodɔmeka yi ke kpɔna míaƒe communication phone dzi ŋgogo, computer dzi ŋgogo kple yewo nyawo ƒe ekplemi aɖe yi ke woɖe le Public Account Committee ena dzidzɔ afia. All right, míazɔ ɖe ŋgɔ. The National Voice. The National Voice. Mahama government reintroducing criminal libel law. Afenyo Markin. Mahama government reintroducing criminal libel law. Afenyo Markin. Afenyo Markin yi ke nye NPP tɔ yiwo ke le Sewɔtakpa hame ƒe nunɔla gbɔgblɔm be kɔkplɔla ya ƒe dziɖuɖua ese aɖe yi ke wotsɔ léna ame ke nya yi ke wogblɔ ta criminal libel law yi ke nye se aɖe yi ke nɔ anyi yi ke trɔ le trɔ me ɖe va dzi ƒe su be amewo naƒo nu le ablɔɖe wogbɔgblɔm be dziɖuɖua ega criminal libel law ƒe tohehe tsɔm na amewo le ma yi mɔ mea le keke Rawlings ŋɔli kaka yi gbɔna ƒe ƒe ŋɔlia ne ƒo nua ye nuƒoƒo nye nuƒoƒo dada alo ne ƒo kpɔme ga wokɔ ɖe ƒo nua ne ƒo nya ɖe ke eƒo tɔme ƒe ŋkɔ wole ge ɖe nu kaba ŋutɔ ne nya amewo yi ke tohehe li ne nuƒoƒo ablɔɖe ƒe nuƒoƒo ta demokrasi kple ablɔɖe ƒe nuƒoƒo menɔ anyi tsã gake ale fɔ me va se ma la wo. Right, Mahama commits 434 million US dollars oil money to Accra Kumasi Expressway as questions mount on ABFA allocation. All right, over Emoga yi ke tso na Kumasi ƒe nya mi le fia wo Mahama tso 434 million dollars kɔ de mɔma ƒe dodome gake nyawo ku ɖe nyama dzi ele ta ma fia nyama dzi la. All right, VAT. Value Vite MCA Awards 2026 makes history with a mass living health event. Okay, abɔta wɔna ɖe ke dzi Value Vite MCA Award Elfia The National Enquirer, well, very busy paper. The National Enquirer, fuel to flow 24/7 across Ghana, bust energies boss. All right, you don't get a amewo ke ƒlena ami ke gbugbɔ ka dzrana agbɔsɔsɔ me vovovo tso kɔ mɔmemiwo le Ghana. Indeed, of Yami Pogaja Mahama, that's the headline story here. Ghana to exit Gavi funding for vaccines by 2030. US aid shutdown could push 5.7 million Africans into poverty. Emu yi ke dukɔkplɔla John Dramani Mahama ƒo tsɔ le Geneva, Switzerland ƒe nyawo le fia gbɔgblɔm be kpekpeɖeŋu yi ke nɔ xɔxɔm ne abɔtaviwo yiwo ke mi dona kple sukuetɔ le vovovo yiwo nye dɔsesẽwo mɔgagba ɖe mía dome yiwo gbɔgblɔ dze be nɔ xɔxɔm kpe ɖe míaƒe lãmesẽ ŋuti yi ke woɖe kpɔtɔ dzi alo yi ke dzi wotsoa ana be Afrika ayi ɖe efu me enu gase ga ya gbogbo ayi dzi le Afrika wotsã. Otumfuo talks tough, demands new direction for Ghana at 70. Alright, Ashanti fia ka Otumfuo va kpɔ eƒom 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 kpata eƒom fifia dze be míakpɔ fika tutu ya yi me Ghana ƒo ƒe 70 vɔ edze be míanya fika tutu ya yi me mie le. NDC declares June as reflection, ideological renewal and democratic accountability. NDC declares NDC declares June as reflection, ideological renewal and democratic accountability. Well, I don't think this is complete. NDC tɔwo ƒe gbalẽdzigblagã yi ke nye fifi ƒe dzonɔmetata dze mafia gbɔgblɔm be eƒe dzinu yi ke nye ƒe dzinu ade le yi ke me yina enye dzinu yi ke dziɖuɖua kple yewo NDC tɔwo yewo tsɔ da ɖi be yewo kpɔ alé ŋku ɖe yewoƒe nukpɔkpɔ ŋuti abe gbogbo ɖeka la nu dzi gbugbɔ gadzi nage ɖe yome kple gblɔ ɖe magblɔe ɖe alo sɔsɔ mi na sɔe dukplɔ ɖoɖo ƒe asɔmi osɔmi mi yɔ kpɔ ɖa be ɖe alae yewo wie nye ya ala party alo lɔ di tome nya Mama scoops prestigious African Democracy Award wo Mama xɔ wɔ ɖe afia koko akota ne Mahama etsɔ yi va yi Elvis Free Antoine wɔ tata ma kpɔm le Ghana to raise 1 billion cocoa bonds ko cocoa board tɔ ƒe dɔwɔga le fia to Ghana to raise some money there. Okay, gãdre nye aƒo miniti wuienyi mia le miniti 5 megbea medo tsotso kpui aɖe xɔ ge ale be mía aɖe míaƒe ame kpekpewo afia mi ale be nya yiwo ke me dzro ge mía la hã mía atso nyatakakawo ada ɖi ale be woakpɔ ɖe nya siwo me tsotso ke míagawo akpɔ balɔmetɔ ɖe la ko ke míƒe tsotso kpui ma. Alright, The Hawk newspaper, The Hawk newspaper, Bua to green light Bogoso mine mortgage in 65 million Trafigura deal. Clear us or we'll clear ourselves. Clear us or we'll clear ourselves. Body serves notice on EOCO. NPA Navy touch illicit fuel boats. Afenyo leads NPP bleeds on charges over Abronye detention. All right, ta gbalẽ hã ƒe enya wenye Afenyo ƒe nya yiwo tso ale ke wogale Abronye DC yi ke nye Bonotɔ ƒe zimenɔla le NPP me ƒe nyadzedze mafia ke boat aɖe NPA Navy touch illicit fuel boat. Amefi meli aɖe woli NPA National Protection Authority tɔwo kple gbadagba wɔ dɔ le tɔwo dzi. That's what we can explain. Atabaji Agbana. The Dispatch chiefs are not just ceremonial figures, but strategic partners in governance, President Mahama. Dukɔkplɔ nɔ tata ya gbɔgblɔm be efiawo ɖe menye ɖoƒe le afi ma le zi dzi ko yame kpɔm o. Edɔ le wo si le du ƒe tutu ɖo kple ƒe. IGP Tetteh Yohuno doubles police academy intake for officers. All right. Wobe wogaxɔ ame aɖewo de dɔme be woazu dɔmegãwo le kpovitɔwo dɔwɔƒea me IGP tete wɔm ƒe nya me. Focus on Mr. Julius Debrah and Mr. Asiedu Nketia, the two front runners for the NDC's 2028 presidential slot. Okay, gbalẽa tso Julius Debrah kple Asiedu Nketia nɔ tata tata ɖe yewo yewo afɔ da afi ma be fifia yewo dzo ƒu tso ŋuti mekawo ya mea ya tsagblɔ na kple. Alright, the last one, the Chronicle. The Chronicle. Mahama tells Geneva Forum on capping NHIS funds unlocks $300 million for health care investment in Ghana. Golfers reject claims of neglect in Tarkwa communities. BOJ warns of rising inflation risk as Middle East crisis deepen. All right, the Chronicle for Blomber. BOJ Jirupa Otaka Jacobuma. Golfers reject claims of neglect in Tarkwa communities. Golfers gbɔgblɔ Tarkwa yiwo ke me yiwo nɔ hafi wɔ sika dɔwɔna yiwo megblẽ wo ɖi o yiwo kpe ɖe wo ŋuti. Mahama be uncapping NHIS funds unlocks 300 million for healthcare investment in Ghana. Ga yi ke dzɔ ga yi ke wokɔna yiwo ke woɖena alo wokɔ dana ɖe gawo vavam asi tsatsa dzi ko ga nu tsitsi ɖe dzi yiwo magblɔ ko ne ɖɔ fia le ko yɔ si ɖe afi ma ke miaƒo $300 million le akpa ma. Alright, miwu na ŋku le Chronicle ƒe mɔnya fifia ɖe ƒe kɔta na yɔ fɔ de egba nye lododo ƒe agbalẽ. Proverbs is what we have here. Proverbs, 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 Proverbs. And that's how we conclude our show this morning. Don't be with Tony McBoy. Ekplɔ mi le wɔnɔ kpa kamusu be maxɔ dome tsutsu ne metrɔ va maɖe nye amekpekpo akɔ fia mi ta megaka si TV ne meƒo dome tsutsu kpia wɔnyɛ bibia ne va ɖo mia gbɔ etso Proverbs 24 3 to 4. Proverbs 24 3 to 4. By wisdom a house is built, the rooms are filled with all precious and pleasant riches. I take it again. By wisdom a house is built, and with understanding is established. By knowledge the house, the rooms are filled with all precious and pleasant riches. Nyasa enana otuna kwe nunya enana wotsɔna enu xɔsiwo kɔ edena xɔ katã me kɔ ɖona tsɔnɛ alekae mia a awu the news review segment antsenia maho dɔn tsutsu yi ɛnɔ tsɔ va maɖe yame kpekpe afia mi megaka si o TV atsi o. Ho! Ho! Nusilence Ewe English Dictionary. Nyateƒe. Meti dictionary aka azɔ hafi nipa si ke. Nusilence Ewe English Dictionary a standard a tɔntɔntɔntɔntɔntɔn nye ya. Standard a nye ya. Enyo ne ɖeviwo, enyo ne ɖeviwo ke no le basic level, enyo ne amewo ke no le SHS, enyo ne amewo ke no le university alo le language wɔm. Ne nye ame yi ke menye ʋegbevi o, ebi asrɔ̃ ʋegbe kura hã, Nusilence Ewe English Dictionary a enyo ne wo hã. Ame sia ame yi ke nenye ʋevi modzo ɖe aƒe o, ne ɖevi asrɔ̃ ʋegbe hã, Nusilence Ewe English Dictionary enyo ne wò ame ma. Ne le di le gbɔsɔsɔ ma ɖe ne nàƒlea, atea a place order le Amazon alo nɔmba yi ke nàkpɔ le screen dzia, woƒe dometɔ ɖeka na WhatsApp afi sia afi ke nèlea, míakɔ Nusilence Ewe English Dictionary a akɔ akɔ vɛ nɔ akpe. Nusilence Ewe English Dictionary enyo ŋutɔ. Meyi ɖe Volatɔwo gbɔ ye menɔ Chicago mekpɔ ŋudzedze. Ago. Oh, wote, lẹ́kọ̀ọ́ ojú ẹ̀. Ó bema. Ibada kwela mlomo kekeke tukwe. Atanya tuma tradutoy. Ubonye womza kule kele. Oh. Nengma fafam. Nema katang matumu. Manwa chiko. Obulo. Dari na bí Abraham fi baraka inele yẹn, ẹ bá tíkẹ̀tì kọ́ ní gbogbo ya wà. Bẹ́sẹ̀ àgbẹ̀ náà dìde lẹ́nu náà fi à. Koko ina dona fɔ gɛrɛ wo nye ya, nya fɔnɔ fasi ba ni kohi wo ntɔn nyanu kuro wa. Wala fasi kɔ ko kɔ nya kɔkɔ kata ra gbɛ. Bo. Manwa chiko. Eplolo. Vavae bataka ní sugbɔ, itabi ka da jɛsi kremo ŋutɔŋutɔ. Wala fasi kɛ wa, wusuelo wetɔ se la. Meyi ɖe Volatɔwo gbɔ ye menɔ Chicago mekpɔ ŋudzedze. Vola tsika nunu ƒlem. Ne zãma fiva naneke mefu ɖe ge na o. Ame sia ame ne zĩ. Míaƒe dodɔwɔwɔ le dzodoƒi ta yi ta míezã volatsika. Mía dometɔ aɖewo hã woze volatsika fufuwo dzidzi le eme. This Vola pikin. Vola baby. Mawu na yra Volatɔwo wòana wo lãmesẽ. Vola ƒe atsikewo le atsikedzraƒewo katã alo ge ɖe woƒe dɔyɔƒea me le aƒlawu. Wodze ŋgɔ St. Peter and Paul Catholic Church atututu le xɔa akpɔwo le old fashion le aƒe ke le xɔƒea ge ɖe wo dzi le agɔdome Yellow House Street. Wodze ŋgɔ local rice dzrala tututu. Woƒe dɔwɔƒewo le ʋuʋuɖigba wotso gbe tso ŋdi ga adre kple afa va de asi na fie ga atɔ̃. Ke le memleɖagbewoa, wodzea dɔ gɔme ŋdi ga adre kple afa va de asi na ŋdɔ ga wuieve. Ƒoka na Vola le 0244 512 1452. Vola, vola, vola. Mina ne miayi Vola Herbal Center. Afi ma miakpɔ dɔyɔyɔ le miateƒe. Vola. Eye fifa lé o. Akloli le fu ɖe na o. Alele le fu ɖe na o. Dɔmeɖu le fu ɖe na o. Etsi teƒe ɖeka. Wò ƒutome katã mele dɔ wɔm nyuie ɖe oa. Eti ma gblɔ na wo be na yi le Vola Herbal Center yi ke ne dze ŋgɔ aplawo Victoria Park afi ma nakpɔ dɔyɔyɔ le. Wotu tame woakpɔ ƒuto me, wò ƒukawo me, eƒukame tututɔwo katã. Vola Herbal Center. Dr. Prosper Debe ne va nakpɔ dɔyɔyɔ. Come on. Vola. Ke ɖo ŋku edzi be Vola ƒe atsike menyo na funɔwo, nyɔnu yiwo nona vi kple ɖevi yiwo mexɔ ƒe wuieve o. Ago. Oh, wote, lẹ́kọ̀ọ́ ojú ẹ̀. Ó bema. Ibada kwela mlomo kekeke tukwe. Atanya tuma tradutoy. Ubonye womza kule kele. Oh. Nengma fafam. Nema katang matumu. Manwa chiko. Obulo. Dari na bí Abraham fi baraka inele yẹn, ẹ bá tíkẹ̀tì kọ́ ní gbogbo ya wà. Bẹ́sẹ̀ àgbẹ̀ náà dìde lẹ́nu náà fi à. Koko ina dona fɔ gɛrɛ wo nye ya, nya fɔnɔ fasi ba ni kohi wo ntɔn nyanu kuro wa. Wala fasi kɔ ko kɔ nya kɔkɔ kata ra gbɛ. Bo. Manwa chiko. Eplolo. Vavae bataka ní sugbɔ, itabi ka da jɛsi kremo ŋutɔŋutɔ. Vola fasi kɛ wa, wusuelo wetɔ se la. Meyi ɖe Volatɔwo gbɔ ye menɔ Chicago mekpɔ ŋudzedze. Vola tsika nunu ƒlem. Ne zãma Oh. No Silence Ever English Dictionary. Nyateƒe. Meti dictionary aka azɔ hafi epasi K. No Silence Ever English Dictionary a standard a tɔntɔntɔntɔntɔntɔn nye ya. Standard a nye ya. Enyo ne ɖeviwo, enyo ne ɖeviwo ke no le basic level, enyo ne amewo ke no le SHS, enyo ne amewo ke no le university. O, wote, leke wòdzɔe? Woxɔ mee ma. Fiva ɖe koe lém ɖo mewɔ ʋu kekeke do kpoe. Tata nye ɖo matraɖitɔe. Vuvɔ nye wɔm zã kple kele. O. Nye nu va fefem. Nyemegate ŋu aɖu nu o. Menɔ atike ʋu vɔ glo. Da ɖe ne be agblɔ be fiva ɖekae nèle ya, eƒe atike tukɔ nye gbogbo ya woa? Mese hagbe na ɖiɖi le nu nam fia. Kokoe ne dona ƒe geɖewo nye ya, nye aƒenɔ ƒe asi ɖo anyi koe wò ŋutɔ nènya nu ku ɖe eŋua? Wole aƒe atikewo koe xɔ nye aƒekɔ katã ɖe agbe. Kpɔ, menɔ atike ʋu nye dɔme koe kplɔ ɖo. Vavãe, batakaliwo sugbɔ, yi ta migada dzesi kremɔ ŋutɔŋutɔ o. Vɔ le aƒe atikewoa, ʋu sue lo, woe tɔ see ɖa. Meyi ɖe Volatɔwo gbɔ ye menɔ tsika kɔ mekpɔ ŋudzedze. Vola tsika nono ƒlem. Ne zã ma, fiva naneke mefu ɖe ge na o. Ame sia ame nezĩ. Míaƒe dodɔwɔwɔ le dzodoƒi ta yi ta míezã volatika. E, mía dometɔ aɖewo hã woze volatika fufuwo dzi vi le eme. This Vola pikin. Vola baby. Mawu neyra Volatɔwo wòana wo lãmesẽ. Vola ƒe atikewo le atikedzraƒewo katã alo ge ɖe woƒe dɔyɔƒea me le aƒlawu. Wodze ŋgɔ St. Peter and Paul Catholic Church tututu le xɔa akpɔwo le Old Fashion le axɔe ke le xɔxɔea ge ɖe wo dzi le Agɔdome Yellow House Street. Wodze ŋgɔ Local Rice dzrala tututu. Woƒe dɔwɔƒewo le ʋuʋu ɖi gbawo tso gbe tso ŋdi ga 7:30 va de asi na fie ga 5. Ke le memleɖagbewoa, wodzea dɔ gɔme ŋdi ga 7:30 va de asi na ŋdɔ ga 12. Ƒoka na Vola le 0244 512 1452. Vola, vola, vola. Mina ne miayi Vola Herbal Center. Afi ma miakpɔ dɔyɔyɔ le nyateƒe. Vola. Eye fiva lé o, akloli le fu ɖe na o, alele le fu ɖe na o, dɔmeɖu le fu ɖe na o. Etsi teƒe ɖeka, wò ƒutome katã mele dɔ wɔm nyuie ɖe oa? Edi be magblɔ na wò be nàyi le Vola Herbal Center yi ke ne dze ŋgɔ aƒlawo Victoria Park afi ma nàkpɔ dɔyɔyɔ le. Wotua kame, woakpɔ ƒuto me, wò ƒukawo me, eƒukame tutudɔwo katã. Vola Herbal Center, Dr. Prosper Debe neva nàkpɔ dɔyɔyɔ. Come on. Vola. Ke ɖo ŋku edzi be Vola ƒe atikea menyo na funɔwo, nyɔnuwo, nunɔamevi kple ɖeviwo mexɔ ƒe 20 o. Ago. O, wote, leke wòdzɔe? Woxɔ mee ma. Fiva ɖe koe lém ɖo mewɔ ʋu kekeke do kpoe. Tata nye ɖo matraɖitɔe. Vuvɔ nye wɔm zã kple kele. O. Nye nu va fefem. Nyemegate ŋu aɖu nu o. Menɔ atike ʋu vɔ glo. Da ɖe ne be agblɔ be fiva ɖekae nèle ya, eƒe atike tukɔ nye gbogbo ya woa? Mese hagbe na ɖiɖi le nu nam fia. Kokoe ne dona ƒe geɖewo nye ya, nye aƒe. Vola baby. Mawu neyra Volatɔwo wòana wo lãmesẽ, mesẽ. Vola ƒe atikewo le atikedzraƒewo katã alo ge ɖe woƒe dɔyɔƒea me le aƒlawu. Wodze ŋgɔ St. Peter and Paul Catholic Church tututu le xɔa akpɔwo le Old Fashion le axɔe ke le xɔxɔea ge ɖe wo dzi le Agɔdome Yellow House Street. Wodze ŋgɔ Local Rice dzrala tututu. Woƒe dɔwɔƒewo le ʋuʋu ɖi gbawo tso gbe tso ŋdi ga 7:30 va de asi na fie ga 5. Ke le memleɖagbewoa, wodzea dɔ gɔme ŋdi ga 7:30 va de asi na ŋdɔ ga 12. Ƒoka na Vola le 0244 512 1452. Vola, vola, vola. Mina ne miayi Vola Herbal Center. Afi ma miakpɔ dɔyɔyɔ le nyateƒe. Vola. Eye fiva lé o, akloli le fu ɖe na o, alele le fu ɖe na o, dɔmeɖu le fu ɖe na o. Etsi teƒe ɖeka, wò ƒutome katã mele dɔ wɔm nyuie ɖe oa? Edi be magblɔ na wò be nàyi le Vola Herbal Center yi ke ne dze ŋgɔ aƒlawo Victoria Park afi ma nàkpɔ dɔyɔyɔ le. Wotua kame, woakpɔ ƒuto me, wò ƒukawo me, eƒukame tutudɔwo katã. Vola Herbal Center. Dr. Prosper teƒe neva nakpɔ dɔyɔyɔ. Come on. Vola. Ke ɖo ŋku edzi be Vola ƒe atikea menyo na funɔwo, nyɔnu yiwo noname vi kple ɖevi yiwo mexɔ ƒe wuieve o. Ago. Oh, wote, leko dzɔe. Wokɔ vɛ ma. Fiva ɖe koe lém ɖo wɔ kekeke do kpoe. Tata nye ɖo matraɖitɔe. Vɔvɔ nye wɔm zã kple kele. Oh. Nye nu ma fefem. Nye megate ŋu aɖu nu o. Menɔ atikewo ʋu. Vɔvɔ Da ɖe ne be agblɔ be fiva ɖeka yi ne le ya eƒe atike tukɔ nye gbogbo ya wa. Mese hagbe na ɖiɖi le nu nam fia. Koko yi ne dona ƒe geɖewo nye ya, nye aƒenɔ ƒe asi ɖo anyi ko he wo ŋutɔ nya nu ku ɖe ŋua. Wole aƒe atikewo koe xɔ nye axɔxɔ katã ɖe agbe. Kpɔ. Menɔ atikewo ʋu dɔnɔ koe kplɔ ɖo. Vavae batakaliwo sugbɔ ita mi gada dzesi kremɔ ŋutɔŋutɔ o. Wole aƒe atikewoa, wusue lo, woetɔ se na. Meyi ɖe Volatɔwo gbɔ ye menɔ tsika kɔ mekpɔ ŋudzedze. Vola tsika nono ƒlem. Ne zã ma, fiva naneke mefu ɖe ge na o. Ame sia ame ne zĩ. Míaƒe dodɔwɔwɔ le dzodoƒi ta ita míezã volatika. E, mía dometɔ aɖewo hã woze volatika fufuwo dzizi le eme. This Vola pikin. Vola baby. Mawu ne yra Volatɔwo wòana wo lãmesẽ. Vola ƒe atikewo le atikedzraƒewo katã alo ge ɖe woƒe dɔyɔƒea me le aƒulawu. Wodze ŋgɔ St. Peter and Paul Catholic Church atututu le xɔa akpɔwo le Old Fashion le axɔe ke le xɔxɔea ge ɖe wo dzi le agɔdome Yellow House Street. Wodze ŋgɔ Local Rice dzrala tututu. Woƒe dɔwɔƒewo le ʋuʋu ɖi gbawo tso gbe tso ŋdi ga adre kple afa va de asi na fie ga atɔ̃. Ke le memleɖagbewoa, wodzea dɔ gɔme ŋdi ga adre kple afa va de asi na ŋdɔ ga wuieve. Ƒo na Vola le 0244 512 1452. Vola, vola, vola. Mina ne miayi Vola Herbal Center. Afi ma miakpɔ dɔyɔyɔ le nyateƒe. Vola. Eye fiva lé o. Akloli le fu ɖe na o. Alele le fu ɖe na o. Dɔmeɖu le fu ɖe na o. Etsi teƒe ɖeka. Wò ƒutome katã mele dɔ wɔm nyuie ɖe oa. Eti ma gblɔ na wo be nayi le Vola Herbal Center. Yi ke ne dze ŋgɔ aplawo. Victoria Park. Afi ma nakpɔ dɔyɔyɔ le. Wotu kame. Woakpɔ ƒuto me. Wò ƒukawo me. Eƒukame tutu dɔwo katã. Vola Herbal Center. Dr. Prosper teƒe neva. Nakpɔ dɔyɔyɔ. Come on. Vola. Ke ɖo ŋku edzi be Vola ƒe atikea menyo na funɔwo, nyɔnu That new African is ready to fight his, that new African is ready to fight his own battle and show that after all, the black man is capable of managing his own affairs. And that's the first thing that we will be. Ke ne eyi via miga woetso nɔnɔme alo yiwo ke ke míaƒe dedienɔnɔ. So we look at the first one. Nursing recruitment drive hits milestone. Nursing recruitment drive hits milestone. That's the first story over there. Over here, Mr. The Ghana Health Services announced a significant breakthrough in its nursing recruitment drive, with 6,200 nurses and midwives successfully recruited out of a target of 6,500. And the Ministry of Health received over 52,000 applications, underscoring the high demand for healthcare jobs in the country. The recruitment exercise is part of government's efforts to strengthen the healthcare system and improve service delivery. Ta etsɔ ke va ya nyanyui aɖe va tso míaƒe health ministry yi ɖe kɔa woƒo nɔsivi xɔ ɣeɣe wɔme bla akpe ade alafa eve 6,200 6,200 woxɔ alo do alo ko dɔ ɖe asi no. Evɔa dziɖuɖua ɖoɖoe be yeaxɔ ame akpe ade kple alafa atɔ̃. So the target was 6,500. That's what the government was expecting. Gake fifia ame 6,200 ma ko. Ke ame yiwo ke apply alo ame yiwo ke qualify yewo dze agbagba be yewoawu dɔ, they are, they were 53,000 people. But it's still good news all the same. That's what we have over here. Nye kple Richard Agosuke ele mia gbɔ eɖa nya me NPP le míaƒe awu gãtɔ ɖekakpuia Honorable Wisdom. Charlie mezɔ ɖe ŋgɔ. Wokɔ didi ƒe fɔ afɔ nɔ ƒe. Mava nya ma to be nya sa ma be ye sia ɖewo ma nɔ mia. Ɔkpe ko wo me. Ɔge le shi la. Ɔ anɔ tɔ. Ka dzi nɔ anɔ anɔ te la. Wa tɔ alo. Alo ngati. Wa wa ke abala na ba tɔ ne yes. Ya house le. Come di ko tu ke ya ke ya sa na ya ko. Ma ta me de ko mi ya be ti. No ko wa. I look, it take me as a surprise they now describe 6,000 recruitment for a period of 2 years. They Daniel, Daniel not but this disgrace to a country like Ghana. They, 2 solid years intervals. That recruitment from oh, now it's about 6,000. That's why 6,000 government can be granted 6,000. Tó bí a bẹ wọ pọ̀ tó ẹ yẹ wọ́n yẹ nya nyɔ tɔna gake nu ka ta mi ɖe magbo ɖe me ne nya nyɔ ko la this no so they have unemployment level as high as 49%. That's what your as we speak now, the current data. Ne dan ku ɖe kpɔ security service recruitment scandal process here na bi kɛla ba yi last year to last year ba da ba da play recently ne dan ku ɖe ha la la new new ƒe new quarter wo ke bɛ bi ka 1 million coding job alo the Ministry of Communication awo recruitment alo about 90,000 amewo bi apply. And what am I doing? That ne dan ku the trajectory na o applications na ame bi akɔ nufuo ɖe gake bi akɔ akɔ le dɔ ne kpɔ the number of people ame ɖe gake bi yɔ ɖevi yɔ apply na bi akɔ le please the outcome make your government be akɔ ne dem ko ne ba ko is nothing. It's not very balanced. We are creating a problem for the future. We are creating a big problem. Then what police recruitment, all the secret service, the Interior Ministry recruitment or police, immigration, custom, police, immigration, fire service, with the all the four services under the Interior Ministry. Over 90, over 550,000 were applied. Out of that, they are taking a pantry of just 1,000. And I think about out of 5,000. Nurses now, we are talking about 50 something thousand when they apply the hour. Out of that, we are taking less than 10%, 5,000 out of that. Oh, I be able to the remaining medical or for me, they fight unemployment level. But the last weekend, Friday, after Mandela, no, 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 you has. The colleague, open who graduation. That how many of you has that produced last year for some nursing people? It's over 1,000. It's over 1,000. And other institutions across the country. I feel every year that institutions are producing it. Let me tell you now, so what are we doing? We are creating problems for the future. We are creating a big problem for the future. Okay, yes, and you kind of because if the hospital so many, then you what you create a nurse specific to that project. You have a doctor, nurses, patients ratio is nothing to write home about. The World Health Organization ratio, they are far, far, far behind. Kenya ratio. The ratios in Ghana here is about, the last time we checked, last one last year, it's about one nurse is to about 100 and over patients, which is 1:1. Like the normal ratio that Africa in Ghana here, it's over 100 one nurse. Nurse ɖeka ne kpɔ dɔnɔ ɖeka dzi gake nurse ɖeka dɔnɔ ɖeka. Yes, the ratio the WHO put is one nurse at most is to 10. At most, like Ghana here is over hundreds. Eɖe gbɔgblɔm be Yes. Dziɖuɖudɔ ko dziɖuɖu ƒe Dɔwɔƒe yiwo ke kpɔna míaƒe health alo míaƒe lãmesẽ gbɔ be nurse ɖeka dɔnɔdzikpɔla ɖeka nekpɔ dɔ alo nekpɔ amewo dzia. Yes, the international record standard. Ta fifia Ghana nurse ɖeka ame alafa ɖeka. More than alafa ɖeka. The world ratio. Amewo mewɔ ɖi gbe ɖeka gbe ɖeka tso eƒe dɔme ɖe shift ɖeka me. Shift me wɔ dzi. Shift me wɔ ɖe deal with shifts. Ta ne va nakpɔ amewo dzi akpa. Ee, that is what we target in Ghana. The nurses that are most, and the people exceeds some number of patients. Well, but I have a time now we apply ya se ko se ko kate kate like this have a little different business. That's all. You know, she get a little bit you know, the day at her ward after 29 shift, she was attending to more than 200 people. I'm only walk about half time now more people. That means we are lacking. We need nurses to go. As we are I'm speaking now, I'm checking the international ratio for you, the Ghana ratio. Then you see the backlog which we are having. Then we'll be doing all this, not checking, not checking the international standard, the nurse to patients ratio, not checking. I'm not going to get distracted. That means we need these nurses. The facilities are there. Many facilities will accommodate to We need to bring it because we will not as leaders, you have to create the environment. They can accumulate to alcohol. Because then we realize that you produce from school. Let me add it now. Let me add it now. Let me add it every time we have this agenda, this, and that. But we are not fighting it. Whatever the target is, we have to target them. We have to meet that target threshold. Maybe we have to meet the standard. We have to meet. And then the backlog available, so the employment is the to get to a point that always always near my friend. You. And I said, let them get school so if you are going to find well if you produce too much more than that. Then we can put a cap and that was my year and five. Every second, every nursing training about how without that we not use more nurses. Every now and then Okay, it is good that we find one quarter or a of the At the one you apply here, let's look at 55,000. Anyway, take 5,000 to Canada. The remaining one, the remaining one, yeah, ma ma na yo va su ma se ne fia ko ko we na ni ba contract is that understanding ko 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 ti do na ya alo do bisi do ko han li ye nto han ta se susu ati do lo fia ma sa pa ko nga su tu nye ko Did you do health lab? Did you do yeah the most like if all the private hospitals they are under the structure. Now that even the private nurse or the private hospital, you are being paid from the Ministry of Health. I said, well, health here, like that is where it is. But at the private school, you are going to be fine. You are private school, that you are health your teachers. As a health facility, even if it's a private, like if you go to, let me back here, then you Royal Hospital, it's a private international standard. I said, well, I'm trying to get it from there. No, get it from there. No, no. And I feel that as it stands now, we have the backlog. So this is it. There is a singular global nurse to patient ratio standard. Instead, international guidelines vary by country and healthcare settings. Generally, at least one ratio is 1:1 or 1:2. 1:1 or 1:2. But where are we, what are we practicing here in Ghana? Go to some wards. We are not At most, in short, there's no international standard that defines the international. At most, one nurse to one patient. Now you should be 1:2. That is the international standard. That is the international standard. One nurse is at most 1:2. That nurse va That's the international standard. Ghana nya me be ne dɔnɔ va ame aɖe abi ye wo klɔ nɛ. Ame ɖe hã va yewo gbɔko bla nɛ ko tso kɔ woanɔ fima kakakakakakakaka. Dɔ kae nye nurse ƒe dɔ? Ebe akpɔ dɔnɔ gbɔ ɖe. Dɔnɔ le gama a a a ye. Ame aɖe klɔ bi ɖe wòtso miniti wuiatɔ̃. Dɔ mana ta dɔnɔ gbɔ dzi alo gbɔ vɔ le gama. Mele be na mi wòava ava nɔ anyi didi kura hã o. Ese gɔme. Mele mele ko enyi ya gɔme enyi ya bia mele ma gɔme se na ma. Ese gɔme. Na ame eve koe koe dɔ ya wokɔ vɛ alo kuxi le wotsɔ vɛ mía kuxi gbogbo aɖe ko ye mi tso ame gbãtɔ ko se miniti atɔ̃ ko tso ame aɖe gɔ se ke se gaƒoƒo ɖeka ke gaƒoƒo mamlɛawo ne ko because menye me medzi be mase nua gɔme ale be nu yi ke sem amewo le tso mía gbɔ wònye nyateƒe. Mi ma gblɔ gbɔgblɔ na be dɔnɔkɔdzi ame gbɔ vɔ le gama. Ɣeyiɣi ɖe sia ɖe ɖe meyi dɔnɔkɔdzi kple ɖe mi die fi kakra yi gama. Amewo nɔ anyi ɖe layi me wogbɔ aƒe ɖeka. Tame ke wogbɔ kpɔ menye nurse. Nurse woe le akpɔ gbɔ. Nurse woe le akpɔ gbɔ. Ta nurse ɖeka kpɔ ame ɖeka gbɔ ke dzo ke nurse bubu kpɔ ame ɖeka gbɔ dzo alo. Maybe nurse ɖe kpɔ gbɔ na nurse ɖe yi dɔme anɔ anyi for 8 hours. Gake standard nye bi se ta at least ne amea me wu ye nɔ anyi le esime mi ɖe ke wo ye le attention that time la at least ele be nurse wɔme five ate ŋu anɔ ma increase ama me wɔ. Ese gɔme ne yi dɔnɔ ba dzi akpɔ dɔnɔ wole wole aba dzi all the time. Nurse ɖeka you have at most two patients to attend to because all the time la alo le ame ɖewo da asi le dzi. Ne na dɔnɔ ame monitor ame le BP wobla abɔ nɛ ne na be monitor. Ese gɔme ne yi OPD it is different from the people in the ward. Ese gɔme ne yi dɔnɔ ne yi ward wɔ woe ame yiwo nɔ anyi ɖe gama le dɔnɔ lɔ dzi. Even one room exɔ ɖeka me one bedroom like this one ame yiwo le gama at least we are dɔ ɖeka hã nurse ɖeka. Ata xlẽ ame bi abe ame 20 le xɔ ɖeka me nene. Gake dɔ li la nurse ɖeka te wo le wo gbɔ. Ela yi whole hospital ne yi a whole facility at the shift la nurse yiwo le gama me da ama atɔ̃. Koe lém ɖo mewɔ kekeke do kpoe. Tata nye ɖo matraɖitɔe. Vɔvɔ nye wɔm zã kple kele. Nye nu ma fefem. Nye megate ŋu aɖu nu o. Menɔ atikewo ʋu. Vɔvɔ Da ɖe ne be Abraham be fiva ɖeka yi ne le ya eƒe atike tukɔ nye gbogbo ya wa. Mese hagbe na ɖiɖi le nu nam fia. Koko yi ne dona ƒe geɖewo nye ya, nye aƒenɔ ƒe asi ɖo anyi koe wo ŋutɔ nya nu ku ɖe ŋua. Wole aƒe atikewo koe xɔ nye aƒekɔ katã ɖe agbe. Kpɔ. Menɔ atikewo ʋu nye dɔnɔ koe kplɔ ɖo. Vavae batakaliwo sugbɔ ita mi gada dzesi kremo ŋutɔŋutɔ o. Wole aƒe atikewoa, wusue lo, woetɔ se na. Meyi ɖe Volatɔwo gbɔ ye menɔ tsika kɔ mekpɔ ŋudzedze. Vola tsika nono ƒlem. Ne zã ma fiva naneke mefu ɖe ge na o. Ame sia ame ne zĩ. Míaƒe dodɔwɔwɔ le dzodoƒi ta ita míezã volatika. Mía dometɔ aɖewo hã woze volatika fufuwo dzizi le eme. This Vola pikin. Vola baby. Mawu ne yra Volatɔwo wòana wo lãmesẽ. Vola ƒe atikewo le atikedzraƒewo katã alo ge ɖe woƒe dɔyɔƒea me le aƒlawu. Wodze ŋgɔ St. Peter and Paul Catholic Church atututu le xɔa akpɔwo le Old Fashion le aƒe ke le xɔƒea ge ɖe wo dzi le Agɔdome Yellow House Street. Wodze ŋgɔ Local Rice dzrala tututu. Woƒe dɔwɔƒewo le ʋuʋu ɖi gbawo tso gbe tso ŋdi ga 7:30 va de asi na fie ga 5. Ke le memleɖagbewoa, wodzea dɔ gɔme ŋdi ga 7:30 va de asi na ŋdɔ ga 11. Ƒoka na Vola le 0244 512 1452. Vola, vola, vola. Mina ne miayi Vola Herbal Center afi ma miakpɔ dɔyɔyɔ le nyateƒe Vola. Yɛrɛ di asrɔ̃ gbɔgba hã Muslims Ewe English Dictionary enyo ele di le gbɔsɔsɔ ma ɖe ne nàƒlea ate a place order le Amazon alo nɔmba yi ke nakpɔ le screen Serve or work for the government for some number of Happy Ne be maka alo ne fi azɔ gbɔ kura tse la, you go. Ya na ta dɔ no be no. Enyo ŋutɔ. I on it. Yeah, gake ekɔ fi be light ɔme vava. First it was one. Ene mi nɔ anyi closer leke ɖi. Ata ata nɔ nye mic bi tum. Yeah. Wa ya na tso be vava. Oh, we are close. Yeah, yours is better. Nɔ nye blend. Saa ema ya so government e bond wɛ. The same applies to the medical doctors wɛ. Government be pay woƒe ga ɖe sunu so you must serve or work for some number of years hafi ne bi azɔ mɔ la. Azɔ mɔ. Ah, from 2022, they are saying they have. They are saying they have. That's a challenge. That's if you that is not even good for egg. They still pay money before they are posted. As in, like I. Cut corners or have to yeah. So you see the situation where we have numbers also go. Gake government check resources in Amato Then there are a lot of people chasing one job. Then stop admitting so much into that, that system. That is the issue. They are not aware. Stop admitting into nursing colleges and expanding them. So that issue. So what the solution is? Okay, now we have the labor forces there. There are countries that need it. So me labeleke abrakwa general and we do more of that. We are not happy. I go. And so it's something. And no, but then, no, at the end of the day, it depends on what the salary is. Yes, so FMI, yes, it's good, but just that they get that. Now the people say the best is okay, and the people are really very wise. Meanwhile, oh my God, because it's an issue. Meyi ɖe volatɔwo gbɔ ye menɔ tsika kɔ mekpɔ ŋudzedze. Vola tsika nunu ƒlem ne zãma fiva naneke mefu ɖe ge na o me sia me ne zĩ. Míaƒe dodɔwɔwɔ le dzodoƒe ta ta míezã vola tsika. Mía dometɔ ɖewo hã woze vola tsika ƒoƒo dzi le eme. It's Vola pikin. Vola baby. Mawu ɖe volatɔwo ɔnawo la me sẽ. Vola ƒe le atsikedzraƒewo katã alo ge ɖe woƒe dɔyɔƒea me le aƒlawu. Wodze ŋgɔ St. Peter and Paul Catholic Church atututu le xɔa akpɔ le old fashion le aƒe ke le xɔƒea ge ɖe wo dzi le agɔdome Yellow House Street. Wodze ŋgɔ local rice dzrala tututu. Woƒe dɔwɔƒewo le ʋuʋuɖigba wotso gbe tso ŋdi ga 7:30 va de asi na fie ga 5 ke le memleɖagbewoa wodzea dɔ gɔme ŋdi ga 7:30 va de asi na ŋdɔ ga 8. Ƒoka na Vola le 0244 512 145. Vola, Vola, Vola. Yes, Christian. Like the challenge. The doctor, your salary comes direct from them. Yeah. So where does it come from? No, let's Yanko have most of the private hospitals, they don't It's only Christian Health Trust, the CHAC, which is the Christian Health Association of Ghana. So when you go to Baton, you have private like lecture, minister. Because of where they feel that see this facility, and we know how they are paid. And never you can't grant them facility. There are even some nurses now, even though they are registered. Some of them are working at private hospitals, private facilities. So that is not recruited. But government, if there's a partnership, the government partner are bringing the private sector. So the government can know nurses will recruit to these facilities here. Ame manɔamesie, eye na mezu ale. Nane manɔamesie, eye na mezu ale. Ɖeko nakpɔ nye mo ɖa, menye ɖe mefiɔ ye o. Aya ye bɔm lo, aya ye bɔm lo. Ɖeko nakpɔ nye mo ɖa, menye ɖe metsi ye o. Aya ye wɔm lo. Aya koe wɔm lo. Ame dahevi medzena xɔlɔ̃ o ɖe. Ame dahevi medzena xɔlɔ̃ o ɖe. Nane manɔamesie, eye na mezu alea. Ame manɔamesie, eye na mezu alea. Ɖeko nakpɔ nye mo ɖa, menye ɖe mefiɔ ye o. Aya ye bɔm lo, aya ye bɔm lo. Ɖeko nakpɔ nye mo ɖa, menye ɖe metsi ye o. Aya ye wɔm lo. Aya koe wɔm lo. Ame dahevi medzena xɔlɔ̃ o ɖe. Ame dahevi medzena xɔlɔ̃ o ɖe. sie eye na mezu ale. Nane manɔ ame sie eye na mezu ale. Ɖeko nakpɔ nye mo ɖa, menye ɖe mefiɔ ye o. Aya ye bɔm lo, aya ye bɔm lo. Ɖeko nakpɔ nye mo ɖa, menye ɖe metsi ye o. Aya ye wɔm lo. Aya koe wɔm lo. Ame da evi. Medze na xɔlɔ̃ o ɖe. Ame da evi. Medze na xɔlɔ̃ o ɖe. Nane manɔ ame sie eye na mezu alea. Ame manɔ ame sie eye na mezu alea. Ɖeko nakpɔ nye mo ɖa, menye ɖe mefiɔ ye o. Aya ye bɔm lo, aya ye bɔm lo. Ɖeko nakpɔ nye mo ɖa, menye ɖe metsi ye o. Aya ye wɔm lo. Aya koe wɔm lo. Ame da evi. Medze na xɔlɔ̃ o ɖe. Ame da evi. Medze na xɔlɔ̃ o ɖe. Ame manɔ ame sie eye na mezu ale. Nane manɔ ame sie eye na mezu ale. nakpɔ nye mo ɖa. Menye ɖe mefiɔ ye o. Aya ye bɔm lo. Aya ye bɔm lo. Ɖekɔ nakpɔ nye mo ɖa. Menye ɖe metsi ye o. Aya ye wɔm lo. Aya koe wɔm lo. Ame da evi. Medzena xɔlɔ̃ o ɖe. Ame da evi. Medzena xɔlɔ̃ o ɖe. Nane manɔ ame sie eye na mezu alea. Ame manɔ ame sie eye na mezu alea. Ɖekɔ nakpɔ nye mo ɖa. Menye ɖe mefiɔ ye o. Aya ye bɔm lo. Aya ye bɔm lo. Ɖekɔ nakpɔ nye mo ɖa. Menye ɖe metsi ye o. Aya ye wɔm lo. Aya koe wɔm lo. Ame ɖa evi. Medzena xɔlɔ̃ o ɖe. Ame ɖa evi. Medzena xɔlɔ̃ o ɖe. Ame manɔ ame sie eye na mezu alea. Nane manɔ ame sie eye na mezu alea. Ɖekɔ nakpɔ nye mo ɖa. Menye ɖe mefiɔ ye o. Aya ye bɔm lo. Aya ye bɔm lo. Ɖekɔ nakpɔ nye mo ɖa. Menye ɖe metsi ye o. Aya ye wɔm lo. Aya koe wɔm lo. Ame da evi. Medze na xɔlɔ̃ o ɖe. Ame da evi. Medze na xɔlɔ̃ o ɖe. Ame manɔamesie, eye name zu alea. Ame manɔamesie, eye name zu alea. Ɖeka nakpɔ nye mo ɖa, menye ɖe mefiɔ ye o. Aya ye bɔm lo, aya ye bɔm lo. Ɖeka nakpɔ nye mo ɖa, menye ɖe New African is ready to fight his own battle and show that after all, the black man is capable of managing his own affairs. Mi le ɖekawɔwɔ me kple mi le Anyigba TV dzi. Metrɔ va wɔna gbɔ ke mi le taflatse be mɔgahe yi ke eli ke tsɔ me nye nyamekpɔkpɔ yi ke nye NDC tɔwo be wotsitsiname tsa ŋutɔ me nyamdela yi ke nye ame yi ke medo ŋugbe be ake ɖe mia ŋu tso NDC papa Honorable Moses. Yo akpe lo, míawoe le dɔ dzi. Yo, nya ɖe le dua me wole dɔ titsa aɖewo ale be ame 53,000 wobe yewo le titsa kple nurses, beg your pardon, nurses. Wo baba de wo dɔ, wokɔ dɔtitsa gake gake dziɖula wo edɔ na ame akpa ade alo ema ke ame akpa ade alo atɔ̃ yewo be yewoa champion ake akpa akpa ade alo akpa ade so about in excess of about let's say 40 40,000 people are self-employed nurses. Nyawo me do me hafi ava leke le ƒo ne. Yo akpe medo gbe ne míaƒe nukpɔlawo katã, Venyigba TV kpɔlawo katã be ŋdi sia ŋdi akɔ woƒe mɔ emɔ da ɖe Venyigba TV be ne yewo se nya deto kple nyateƒe. Míaɖo mía míaƒe NDC branch executive committee si kple regional minister kple MP be yawoe le dɔ dzi. Yeah, so it's a magblɔ madze gɔme be enye enu nyui alo good news be ame akpa aɖewo sunua wokpɔ dɔ be yewoawɔ dɔ le míaƒe health facilities wo wo me. Number ke he apply kple ke sune va no ko me mekɔ mo dzi because amewo do le aƒe me edidi and míatsɔ le hoping be at least yewo tse yewoakpɔ dɔ be yewoa akpɔ nuɖuɖu aɖu. Gake wòva dzɔ la yes, amewo ƒe suku infrastructure wo dɔ ƒe alo dzilawo alo nuɖuɖu va le suku wova le aƒe me ne wodo le sukua koa woava kpɔ dɔ ta ne wokpɔ dɔ la ke mi yiwo tse yewo vo gake ne ko abe nurses wo kple teachers woa over the years la eva le enya yawo va le fie vodo ne ko eɖe fu vie gake assurance ke míaka na nye be government ede ɖoɖo geɖe tome and ɖoɖo geɖe ke tome wode nye be ya aka expand míaƒe infrastructure wo geɖe. And then after expansion, expansion, resources, which is my at least and the quota ya le vava is because the government ƒe budget a mato xɔ amewo pete o, because ega mi mi ɖe ga meli government axɔ amewo pete o, ta eƒe budget kple eƒe quota ke amegbetɔ si nu wòatɔ axe fe na woma va zu be woava nɔ demonstration kple tɔ wɔ abe ya na ta be ame gbogbo yawo wo apply, gake ame vi mi ɖewo koa ya va kpɔ dɔ le me and eɖe fu. Ta no míaka urge government be if there is any way yewoadze agbagba be woa expand míaƒe resource generation avenues wɔ be míakpɔ ega anɔ kevie me be kɔdzi geɖe li, nurses wo kple doctors wo mele oa, míakpɔ da ɖe fi mi be at least yatsɔ woanɔ edɔ ɖe wa akpɔ nane anɔ ɖuɖu. Ta aside that, be government adi a expand facilities wɛ kple a make some resources available any way possible he government ate ŋui he a make resources available be woa employ ame yawoa. Mi ka le susu ɖe be na be menɔ gblɔ be míaƒe foreign affairs minister etsa eka have agreement ɖewo with Barbados kple other countries ɖewoe be nurses ketɔ he at least wodo he womekpɔ posting haɖe kɔ alo womena dɔ haɖe kɔ wole willing be yewoazɔ mɔ ayi ɖe dukɔ yawo me be yewoava awɔ dɔa abe option ma le. The last time abe 300 health workers wa wodzo yi ɖe Barbados, ta wole fi ma le edɔ wɔm. Me ɖeko ma urge government be ne ka wɔ more of that, at least Europe, European countries where kple tier one countries where at least we have more partnership with them, because at a point in this country la míkpɔ be nurses wo le dzodzo, wo le UK kple tɔwo yi UK kple tɔwo yi, yes, every nuko wo le dzodzo. So why ne individual agencies wo like nurses wo call it UK, government never don't have partnership with some agencies there along with the UK government be okay, you have abundance alo nurses only who have the expertise with ta ya wɔ nu ke wa. The last time amewo advertise mekpɔ nane be o Canada wo be yewo le health nurses dɔ li, ta ame geɖe la wo be o yi teacher training college alo yi fi ne yi la ne do la edɔ li, gake mele sure be because of the population etse va le dzi and the government ƒe resources wo le constrain abe ya na ta be wò abe nuwo va trɔ, gake míatɔ a export míaƒe labour alo míaƒe expertise wɔ ne mi feel be okay, eketɔwo lia wo sugbɔ wu mi alo as a government la mi ma tɔ afford to apay wo pete o la, then edze be government ne look at option yawoe ele available so that ame ɖe do 2022 ele aƒe me 2022, 4 years eke ɖe nu ka wòaɖu, nu ka wòawɔ, dzilawo xɔ loan kaka yi pension, wole aƒe me wole dzɔ be awɔ dɔ. Ta I think be it's a dicey situation eye me feel be immediately ah government ne come in quickly to see how best be miakɔ resolve issue ya akpe. Alright, mega le gbɔwò, mega dzi be míaganɔ te ɖe health, míaƒe lãmesẽnyawo dzi ato ŋu nya ɖeka ɖe yi ke nye nya yi ke dukɔkplɔla gblɔ ne dzogbedzi nutomefiawo yiwo ko va srɔ̃e le fi ɖe agbe hafi wòzɔ mɔ yi ɖe Geneva kple nyadzɔdzɔ yi ke do go dzo ɖe agbe yi ke nye tsɔ yi ke va yi tso nurse ʋe aɖewo xɔxɔ ŋuti nya yiwo va gblɔ fún ga nagbonagbo yiwo ke bubu le Ghana la be US dukɔ gbe megakpɔ kpekpe ɖe mía ŋuti alo tɔ kpekpe ɖe mía ŋuti kple tɔ ko health has been trending. Agenda 111, it was not prudent to start 111 hospitals at once, John Mahama. President John Dramani Mahama has openly criticized the previous Akufo-Addo administration over the handling of the Agenda 111 hospitals. He described the decision to simultaneously initiate construction of 111 hospitals across the country as imprudent and poorly executed. The president made these remarks during the meeting with the Northern Regional House of Chiefs on Friday. May 15, shortly before his departure to Geneva for an international engagement. The president questioned the strategic thinking behind the launching of all 111 hospital projects, at the same time arguing that a phased approach could would have been more effective and fiscally responsible. When the Agenda 111 hospitals, when the Agenda 111 hospitals, I don't think it was a very prudent idea to start. Well, I don't know how Joy quoted this person. Well, all right, so they could have redacted out. Peter Konkpolo, dukɔkplɔla gblɔ be kɔdzi alafa ɖeka wuiɖekɛ alo yiwo ke dzi ɖo de tutu tome ŋa ke le Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ƒe ŋɔlia mewɔe nyuie o. Enye afɔ yi ke womeɖe nyuie o. Imprudent, ne wonane le prudent afia be egasasa nyui, meze ga nyuie o, dziɖuɖua meze ga nyuie o. Ta eɖewo dze be wowɔe ɖe ɖoɖo aɖe ŋuti ye phased approach efia be wowɔ ɖe hafi agawɔ ɖe. Ɖewomahi woawɔ woame blaetɔ̃ awu agawɔ ame eve. That those are phases ta contract terms wozãm wole. Project contracting terms wozãm wole ta ɖewomahi woawɔ ɖe ʋee awu hafi awɔ ɖe ʋee awu. So that's basically what that. Egblɔ nya ne dzogbedzi fia hafi be amewo fia va yi ɖo ɖe ɖevi ma. Elike. Gbã leke ne xɔ nya yi ke dukɔkplɔla gblɔ tso hospital ŋu ye ma biɔ eɖo ŋku nu yi ke tututu dzɔ le Ghana hafi agenda one one one. Ŋkɔdzi alafa ɖeka wuiɖekɛ ye nye one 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 ya gblɔm mele. Enye nu yi dzɔ Ghana hafi wòhiã be woatu kɔdzi yawo kpata. Eɖo ŋku dzia? Ke question tɔlia nye be eɖo ŋku nya aɖewo yiwo ke miawo ŋutɔ mienɔ gbɔgblɔm le opposition including ya John Dramani Mahama ema yi ma o yi ke na be dziɖu ya ɖe afɔ ya ata ɖo ŋku dzia? Yo, akpe, eh, akpe be nya ya va. Eh, agenda one one eh, hospitals wa ho wo launch le dukɔ ya ma. Eh, government at that time ah, eh, assure me be within 8 months la, yewoatu eh, kɔdzi vɔ. Ebe eɖo ŋku nui he afɔ ya be. Eh, You remember what led to this decision? Yes, míabe míabe mía Ghana pete mi ɖo ŋku dzi. Míenya be COVID-19 va, wobe hospital facilities eɖewo la, wole under stress. Ta immediately ah, government take decision be ya construct hospital facilities ɖewoe. Within 8 months la, yewoa complete it. Efia be within 8 months ma la. Ta fia be COVID ƒe vava, COVID ƒe ŋɔdzidodo na mi na wo ɖe afɔ ya. Ya na wo ɖe afɔ ya. Ke yi wònɔ afɔ ɖem ɖe alo dukɔkplɔla xoxoa nɔ afɔ ɖem ɖe, ɖe minya ne COVID gbɔna mi katã miawu ge loo, edɔ miawu ge alo hospital ke li xoxoa ɖe minya hafi ɖe afɔ ya ema yi ma? Ya megbɔ maɖo fi ma. Ta edukpɔkplɔla maybe pe eƒe analysis wɔ kple feedback yi he pick from the health administration of the country kple tɔa health minister kple tɔa efo be o mi hiã more infrastructure, more hospital buildings were because looking at the rate of infection kple tɔwɛ. Gake at the end of the day, yes, ekɔ policy ma vɛ. Ah, egawo ɖe wole available then. No, at the end of the day, ne eƒe ate project ɖe gɔme, abe leke gblɔ, yes, as student of project management, enua sugbɔ. So the highest infection areas were the okay, míadze gɔme tso fi ma, míatui bit by bit. Ah. Looking at the economy, what you have, ega ke le asiwò. But you don't go, hey, ega mele asiwò, waba start about 101, 111 hospitals were. Then one koga sue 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 now. At the end of the day, over complete. So what of the ekoga ma na chemical otu amene atɔ. So at the first place, priority, mele, let me brother na the project management here. We deliver some of these projects, global agile methods, right? You deliver them bit by bit, incrementally once we go. Kakeke me here now be announced. Nika or propaganda politics by the one one hospital today. Now we don't have the resources. Here they are Joa, o confirm na mi be the capital already operational. So for me, NFP president Penyama Ogrola, yeah, that is it. That is it. It's the gospel fact. Gbɔgblɔm be wowu no be yevu gba gblɔ ɖe gbɔgblɔ mi ase. Amewo le Togo, nya ŋkɔ sana. Nya ka gblɔm ɖe be wobe wu kɔdzia ŋu alo wu ŋgɔ ŋu zã. Kɔdzi ɖe, yaƒe míagblɔ be kɔdzi wowu nu ɖe, wotu kɔdzi vɔ. Facilities, equipment wo le kɔdzi. Ebi amewo yiwo zã dɔ le. Yes, wote wo xɔwo me. Wote wo xɔ me. Abatiwo. Nurses wo le, edɔdzi dɔnɔdzikpɔlawo le, doctor wo le. Ya nya ŋdɔ o. Ok, alo even míaƒe wa ŋdɔ mele operation akpa tsɔ enu ziɔ abati kple nu ziɔ li. Enu ke susɔ ko nye be o government de ne post amewo alo ne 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 mia nurses wo kple doctor no va nɔ fima. Tsi ne fia be yes gake kea exɔ ekitɔ he wo ŋutɔ be yewo tua ɖeko wo fi wogbe da ɖe wo si be. Ɖe ka ɖe edzi be le 2014 mea, womeʋu kɔdzi aɖeke ŋu o hafi dzoa. Meɖo ŋku ɖeke dzi be woƒo agenda wawa hospital ɖeke me le dukɔ me. Ta ŋku ya dukɔ kple agblɔ esɔ to me. Esɔ to me because ekpɔ be ɖe enu ya be ɖe ya le nana be ɖe mi le fukpe le dukɔ ya me. Mi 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 wɔ nuwo mi mi carve nuwo so big enuwo ƒe mi kɔ nuwo go ɖe be o enu ya miawɔ na be dukɔ ya me mi be o one village one dam. Kɔ every village dam anɔ fi ma. Mi be one district one factory. Ime prioritize the the actual need alo nu ke tɔ be amewo hiã le fi ma ɖe. Enye mɔ hahiã na wo he a create ime wɔe o. Enu nye be o public politics ta okay every district la factory anɔ fi ma. Whether be factory enu ke factory alo eke yɔ raw materials wo le a supply ne factory wa wɔ dɔ ao. Just for politics a mi wɔ esi be mi wɔ ega ke tɔwo zã mi le kɔ le enu enu ya wɔ ɖi. I loans wɛ amewo ƒe investment wɛ ya mi le zazã Ok, mi tɔ kɔ le nu ya wɔ. Me factory ƒe nya gblɔm mi le ŋuti na ta fifia hospital o nya yi ke dukɔ kplɔla gblɔ. Ta hospital Ɖo dze be osusu ne nye be ɖo dze be wotu kɔdziawo ɖe ɖoɖo ŋu fi yiwo ke dɔ sugbɔ le wu abe gɛ kple Kumasi ta akpa ɖe ŋutɔ mɔ ma Wotui gbã. Ke bia mía mu gãtɔ me fia, mi se be dɔ ɖe menɔ fia nenema o. Ke bia be míawo me ɖeke mehiã na mí fia o. Ta ne me nɔ ne ke woatui he wòanye special hospital kura ɖe. O enya bia me Esi be míawɔe elabe wòava do mía egblɔ gbɔ because mía gbɔ ya la demand mele enu ke si gbɔ. Ta fia be ya wotu ɖe ɖakpa fɔ ɖe le kpɔ ɖe ma medze be wònɔ fima o Akatsi North. Medze be kpɔ ɖe ma medze be wònɔ fima o eye woke le Matse o medze be wònɔ fima by this time o mema. Enya ya gblɔ mi le ɖe mi be mia edze no prioritize no deliver in bit. Ta no le delivering in bit ɖe ava do mia gbɔ gake ɖe ta nu ka ta Efia be be ɖewoe nenema ɖe le fia be me mia le kpɔɖeŋu be ke ɖe fia be yi ke dɔléla va ke Mawu ƒe ame veve awu mi xexea me metsrɔ̃ oa. Ke be ɖo fia be kɔdzi mɔ le ɖakpa kple tɔwo me ke ne ɖo dzɔ nenema fia be mia gbɔ eɖokui o mema. O gbogbo mi ɖo atɔ ɖeka ɖe mia tse gbɔ. Ne he plan. Machine wo meli o gake ɖeko woyi kple susu ne da gbe mɔ koe va afi ma alo ne ame ku le ewɔ be mede zi geɖe míaƒe DC nɔ ƒe me ku le le ku le le emawo woaƒe ye ta wuliwulitɔ mɔ boŋue nyɔ wua. O ɛ hafi maka maka ge ɖe eme ɖe ekpɔ ebe wuliwulitɔ ma boŋue nyo wua. Fifi laa ya Agenda One One Hospital sɔ ho dze gɔmea wona mínya be ok covid 19 ekɔ ga gbogbo kɔ va economy me ta ga ma ɖewoa wokɔ le project ma wɔ within 8 months la woawɔ. Eye egblɔ kpe ma. Ta mi nɔ expecting be ɖe 8 months ma ɖe woawɔ dɔ ya vɔ. Gake fifia ke the government ye ye va take over ɖe edze be ne audit account wo pete nabe asusu o ma tɔn fa edze be the state of the project la ne na wɔe. Tami audit wɔ wɔ hafi ga wuliwuli wo tu ma. You go back to the project management plan akpɔ be okay edɔ ya he yi wɔ yewo le ɖe resource ke le ɖe awu nua ta ne he kpɔ be awo fifia ke ɖe edɔ ke fi ko ɖo ɖe ega ke he yewo hiã akɔ wu nua ega mele readily mele yewoa asi tsɔƒe haɖe kɔ gake ɖe ame tetɔ le area me ɖe wole ku le woadzi vi teƒe ɖeke meli o ta the best yɛ be ɖe miwɔ teƒe ɖe na wo gbɔ nonɔ efi ma manage hafi miadi ga ɖe akɔ wu eya mi ma nɔ gbɔgblɔ be ɖe eya gãtɔ ne nɔ anyi mi nɔ ga di ne mi kɔ wu nu ne he amewo le ku lea woanɔ fu kpe ɖe fi ke woadzi vi le ao mi gbɔ ke gbã nonɔ ya zã gbɔ ke mi miadi ga ne mi wu gãtɔ nu ɖe efi ke mi wɔ tse ɖe. Gbegba mo be yewo me ku ge be be woze ga godogo da mi Ene ko mi ta ku nu ne. me vɔa godo ne mi ku nu me vɔa ema gblẽ da ɖe anyi o miadi ga awɔe. Ne ame ketɔ he du ga ɖe madzɔmadzɔ dzia ese akplɔ wo. Ke ese be kɔsi ɖeka va yi ma dukɔkplɔla la ke gblɔ be agenda wɔn kɔdzia yewo ɖo wo ŋu ga wɔme by eƒe yi ke gbɔna ƒe ŋua eho over I think 50 or 60 yewo ŋu ga ese ma hã. Akpe. All right, matrɔ Richard. See, that is the I don't know this part of the region. And this is all the one no baba we no respect followers because here this is one of the short much more. About the constituency level. They have all 100% seats. So it's not surprising that and it will get worse because if you from 46% drop by 42%. See, first, one, I did not want to get President Can all launch project. The number of months you will be it is stated Months nini? Within 18 months. At least 18 months. 9 months. Niko kama haka. Ajira wa meme wo fi da. Ndi na fa jira wa ko jira. Ko fi yo wa fu ku ne. In fact, me have problem in the health sector. No ma ko na do do ma ha na ko ko si. Ko ko si e. E ku be o. The hospitals are spotted in every region. Now you are come and finish them up. It was not put. What is put? Something everybody this year. They have finished about 30 of them. Maybe within the year, within by 30 of them finished. Something that was not meant to them. Then, These are the things they do. Always, they will open their opponents for their business actions. But the meanwhile, they will have source of revenue. Go for business policies. Because Tambe 2023 mi awon na we. The value of hospital. No matter that, it is 7 billion months. We need the hospital. Finish the hospital. You see, they want to put it in. Meanwhile, one or the other the class of people, they know what they tell them. They know the class of people. Who knows the value of the hospital? Why didn't you complete it? 2023, you have your budget allocation. How can we manage? Kano lunch. Operation. Operation, what is operation? You try to break up story the left as a government, ni yóò lẹ́bi náà wọ̀nyí bí àdó ẹ̀la establish a law, ado hospital. No, and then assembly. It is the assembly responsibility to now one fashion. Ẹsẹ̀ wọ́n mẹ́gbẹ́ bí kò wọ́n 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 ayi you can make it, you can make it. Man dey hear what okay, thing na commission. Handed over to assembly. What is what is what is responsibility? And the law of man pass What is this? It's not operational because the place was made for hospital. Assembly never play equipment. Was functional. The hospital was functional. Now. That's what's happening. The children's hospital. The children's hospital. The hospital has been running AC generator and for over a year. It took the people of Aswa to demonstration. Minister, Don't you know what happened there? Okay, all right. It took the people of Aswa all was demonstration. Afi minister and now because Akufo because NPP Akufo Addo Mímú kọ́ yóò tó yẹ wọ̀ lórí governance is a continuous process. Àmọ́ ẹ̀rọ àti ẹ̀bọ̀n máa bá lórí àbálẹ̀ àmọ́ ẹ̀rọ àbá yìí. Lọ́wọ́ ní ìjọ rẹ̀ ká kó lónù. Ẹ̀rọ ìrẹ̀ ní ìrẹ̀ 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 àmà wù kúmọ̀ sí ẹ̀sùn ìlà àfọwọ́ wà àbá àbáwádà lẹ́gẹ̀ẹ́. Kumasi highway N1 Kumasi highway to Omoda Yeah, waste of taxpayers resources. Many of the village la bifanya. Be necessary. Ele gbogbo na la fi la. Be the facility le eh wa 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 ko alukuta no ye be. Me the village la te oh wa ni o kra. Te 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 o na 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 at least 40 were completed, 20 were functional. 40 were completed, 20 were functional. No, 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 2 years, yes, no, no, Do you know how many people ministers are one? And yes, is About 6,000. And men, no, no, no. Make a brain here, and then you will. I'm with that day with that. Now, the whole project of the and you never cast a We needed it that time, and we needed it now. It's a very good priority project for this country. Because no where to you we don't have a nation. This government will necessarily export into other nations. Have you met our satisfaction? That's the you know the populist way of the good, but the effect of it, they don't know of it. Control The project hospital as NDC communicator. No, Gbɔdzɔgbɔdzɔe but still enya akua bi yewo ta wasted product. Eŋu tututu. Ke ne wòhã va ekpɔ ɖe ame le kɔ ɛɛ fifia kpɔtɔ 2 years this government ekpɔ ɖe ame le kɔ 2 years kɔ kan dzi wo le kpa le Ghana even international kpa ame le kɔ 2 years ke kɔ kɔ market ale kɔ mais ame le asi ke le market so so le district, even district in the market wala wala districts like North Tongu that we have a big market. Wholesale, I think wholesale, one of the biggest gas market in the world, UK here. But if to have other 24-hour economy, every market is not All right, hold on. Nyema tso nya ŋu enya le dzidzinu kaka eye mi zɔzɔm kple message aɖe vava. Medzina be message should not guide miaƒe conversation. Alo nu ya amewo wɔna be ne wowɔ wɔ wrap na phone line ƒe dɔ ko nya ya mo va gblɔ nye nya vevie katã ɖoko va zu enya mamlɛa ko ke show wu. Message aɖe vava and medzi listen to okay them. Sam do message nam be de. Good morning, Tony Kwesho. First of all, we have to admit that it is unfortunate that 101 districts in Ghana, as of 2026, do not have district hospitals. The idea of Agenda 111 was to build district hospitals, hospitals to serve the district. So it was a good idea. If a message, ma, okay, message that okay, well, not prudent to start Agenda 111 hospital. Okay, but was it prudent to start 350 E block classrooms? Kings, Solomon, whatever others do are wrong, but what you do in excess is better. We hear you. Why? We are not fools. I think, yeah, you are having a good method. The reasoning, I've gotten the reasoning. I don't want that. So. All right, there are over 350 E blocks. Was there anything like that? I would like my guests to help me to confirm that one. All right. Kofi B.A. Well, this is hypocrisy. You started 123 A schools. You use a word, I don't like those words. In the bush for someone to continue such an unprincipled person. God will judge one day. All right, thank you for the message. All right. SC Namdo message. Good morning to you. I agree absolutely with Elikem on the building of hospitals in places that were affected by COVID. But then there's a contention here. Were the hospitals started because of COVID, or COVID brought our awareness, as Richard is saying? Nya question ko bia me mele. But be COVID va mikata miku as usual na nya jo ne ne la ne la pa ya ke na no mfon kene troba i COVID va. We remember a lot of the people in opposition were giving a lot of advice to the president, including the president, Ikenya John Mahama Agba. And one of the things was that they should have been hospitals. They should have been hospitals. We should have hospitals. To add to No, it, no, no, let me. That I'm not sure. By 2020, we have COVID was already going out from Ghana. Agenda 111 started in 2021. Matter about No, COVID was doing what? It was already fading out by end of 2020. Well, COVID, No, COVID 19 va Wuhan, yes, experience 19. Meow 2020, after meow over. Yeah, but the latter part of maybe by December, Then you should be specific. It was fading out. Lockdown by April, May, we were having lockdown. 2020, I remember that's the first time I came to home. That May and to 2020, oh, yeah, COVID 19, that we Ghana 2020, I feel of here. By the end of 2020, it was already fading Fading out. out. Now there were signs that it's not going to be so devastating. All right. It comes from we are business of facilities. Because the first one that advises the let's have isolation centers for all over the country. Because maybe now I'm isolation center. So during that the brain of the leadership of the economy that if the government alone can do this, let's take advantage. We will not be falling tomorrow. Do you understand? We will not work for it. It was a laudable idea. For example, about the pros and cons of it. That let's do it because they you will be in government and then you will want to do it. That is what's leading us now. See, and then we as a nation, we have our deliberate policy so to hold our executive power. No, whatever your predecessor started, you have to must finish it up. Because in all, it's the taxpayers' money. As an example, it's the taxpayers' money. They will not be sitting here having conversations. And then President John Dramani Mahama, was not prudently started. Really? You know what? The those people they need those hospitals were. They needed it the more, and today, they need it. As a over 1 year down the line, 2 years, you couldn't even start one. They started the cow. No, but they said the economy is down. This is down. And the view of your 64,000, 65,000 apply for nursing recruitment jobs. Around the district. Do you know the benefits? And what the VIB or Barbados give you, do you think they will send them there? We are in this country, we are kind of a big drought. Most of our bills are traveling out of the country. Our facilities are fine. Our people are still sick. You are paying attention to the indigenous things that we get more. We are paying politics with it at this stage. But it was present to start 200 e-blocks and even some in the bush as at now, after the greeting. So I want to know where the e-blocks. I'm at about 350. I'm at about 200. I want to know the exact figure on that. If any of the politicians have a clear idea on that. Like I always say, the presidency is not for the weak and faint-hearted, but rather the bold and men with vision who can think beyond winning of the next elections, but also the total well-being of all. In case the president doesn't know what to do, I suggest he should stop the shortcutting and the construction of new 24-hour markets and channel those energies into the completion of the hospital, which will in turn create and formalize the economic development of those districts. Thank you for your message. I take this last one, Tina, the message. Remember that, okay, good morning, Tony. There's nothing wrong with the big push project, but Agenda 1 is not prudent, and just because you didn't start it. Big push, I'm all and I'm wondering how the comparison. I think is there something about so many e-blocks. Yeah, I don't know. So, my brother, let's speak to the comments. Okay. One conclude and make statements there about the Minister of Politics and the government. They were none. Were we not in this country? Hey, a chief demand though no complete if a holiday. If a building and a car president. No, if the government. No, I think we are simplifying the issue. What happened was, President Dan any ultimatum, Nana Linama, a Beniba, no wing, Nana also. The minister. And the minister. So, I president le peace le program dia kokoko ah. If you ever obviously got on your ever fiat na ultimatum. Never na ultimatum, if you never wound. I like our brain. So that is that is what happened. But let's not oversimplify the issue. Okay, so no, even I encourage you. Atom bro, nehe no se kwa atom bro no 24 cigar. No, so that is why. There are a lot of instances where let's is 111 hospitals extravagant and in the Volta region where we are, Is it bad to have No, good so, so, hospitals? I'm coming. No, Bible. Bible na ready. No, it is not bad. Let me have good hospitals. Eric Ogbonga is not for COVID. What do you have to say on that? So that government It wasn't for COVID. On the, yes, on the 8th or 26th of April, any other president no no 8th national address was 6 April 2020. That Gbolobe, the government would construct 1111 hospitals. The 8th national address on 26 April 2020. You have to check. Yeah, will make first declaration. That time, COVID there, no go 2026. No, in that statement, Ogbonga, because of COVID. ah. No, but no, but ẹnu ẹjẹ bẹ COVID ẹjọ ní abẹ facilities Ẹ̀yin àgbọ̀gbọ̀n COVID ẹjọ tsunami. So so that is about no gbọgbọ bẹ COVID ẹjọ for Yakuba like 2021 then he is lying. No, no. I see the no. project On was a show like this, in 2021. I don't think we should use the word he's lying. Okay, But that's so an that so untruth. that That's okay, not the the project started okay, that's so we withdraw that. So let me go. So now, yes, so Eva, you plan. You see, this is what as a country did, over the years. Nya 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 gbọrọ nya gbọrọ nya whether the resources there, let me awumu alo ma awumu la. Big push resource layer. Ebe Big push resource aba layer. ah ebe minister ntọ mẹgbọ bẹ ẹ no ẹlẹ ẹ kẹlẹ dọ ọkọ ẹkyẹ ẹ ti kẹlẹ ẹ ní ọsẹ gaale ọkẹ ẹ ní ọsẹ gaale ẹ gaale ẹ ní ẹ awọ dọ ọkọ wa pè náà yà ẹ mp a ẹ ẹ road minister ẹ gaale oyè awọ dọ ọkọ wa yà ẹ fẹ náà ntọ́wọ́ rẹ̀ no no but I'm coming ẹ ẹ ti bẹ má má. Must be a road contract and the government akona gada kutukuma contract alo contract awo ne ba contract. ẹ yà gbọdọ̀ bá mi lè bẹ́ di ẹ gaale I no raise over certificate ẹ happy so that's fine. Na ẹ ẹ ẹ mọ̀ bẹ́ẹ̀. O tọ́ bẹ that's fine. That's fine. Always, always make allegations and you need to put certain things right. It's because that you see, open government, that particular government 2016 go for 2017 up to 2024 day. Open idea, you know, you are populist idea, where populist policies where then you are the Ghana talk Onye police car. like example, one village, one dam. O o o pay amount for feasibility study Pluto, yet o may deliver another call. Feasibility study government. Efi abedi wa yi fi ma ava kpɔ eƒe aɖe abedi ne yewo de dam eƒe fi ɖi anyua eƒe aɖe le kɔ le etsi ɖe ta numa nusɔsrɔ̃ ma Is it wa a wɔ crime? to teƒea. Is it not in our law? Ya Government o o laws? efe na o ba feasibility yɛ kɔa etɔ ɖeke me Feasibility akpɛ taro dzi ne menye be ɖɔkpe ɖe enyo alo menyo be yewoawɔe oa. Feasibility study government. Enyo be yewoawɔe nia. What's the crime there? Over the block gbogbo aro. One village, one one constituency, one factory, one constituency. One. One district, one factory, half one constituency, $1 million. Yes, ofura kaba di bi wa ma first budget o ma ta ke ma ya ya ka sile ya ka ma ka ya de ma e ba $1 million ko ta no but learn from this guy, learn from this guy. No ofura kaba pa ma ma $1 million you ma ma ka constituency ko no e ko one constituency $1 million you definitely No, so first budget na o yọ bẹ o one district one factory yẹ mi nya bẹ kọ ẹfi ẹnyẹ ẹnyẹ business person ẹ n'o de ẹnna ẹ ma do factory yẹ ẹ ẹ ẹ ẹfi ẹjọrọ area mi bẹbẹ ẹkọ bẹ factory yàrá agbẹnidẹkẹ bẹ dey start factory agbẹnidẹkẹ you see one example there it's just like there's one woman there start factory dey say dey do am yàtọ̀ okay ẹ bẹ òní la yín bá ti ní àwọ̀ ní à ní à ní à ní à ní àdó factory there tó jẹ wọ́n jìnnà ta ilẹ̀ about 100 acres of farmland di ní à no no da no tó àgbẹ̀lẹ̀ ẹ̀ gbá no tó àgbẹ̀lẹ̀ ẹ̀ di tako yàtọ̀ factory ẹ̀ kọ́ because màá tó tu factory di tako àbọ̀ àgbẹ̀lẹ̀ do. Kemi all the factory ava nɔ fi mi idle. Ta that woman start factory le si le dzɔdzɔƒo. Ta eƒe aʋo le fi kura mi consult efia ɖewo le dzodze area me gake anyigba ke dzo le la mate ŋu kpɔe zi ɖeka ɖo. Eya bɔ ke mia do ɖe adzidzo me side la. So as a private person a enya be ya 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 ɖo start factory la edze be raw materials o la no nɔ agbeli ame edu ya take a while. Okay, so let's come to the issues. So e-blocks, the cheap one. Woƒe government la was very inept. Oh, but hold on, hold on. Factory, factory, egble ga enua tsi fi ma. So we are coming. That your factory ɖeka ke wotu ye. Ah, see, I meti be mianɔ míaƒe ƒe topics wo xɔm vɛ sure ma anɔ discuss mo. Viewers are taking it seriously. You should just No, hold on, hold play on. like that. Hold on. Viewers, míaƒe nukpɔlawo wonya sem. Wo mía guide wo fax wo na mi. Wo gbɔgbɔm be e-block gbogbo ɖewo mi tu wo tsi gbe tome gake dziɖu ya va wova wu nyateƒe. No, míaƒe government a mi promise be míatu 200 e-blocks. Menye 350 o. Aw, 200 e-blocks ya mi promise. Okay. 200 e-blocks ma la between 2014 to 2016 la ye award 124 contracts. After me ajo le government, it was a contract between 2014 to 2016 ya mi award. So within 2 years, ya mi jo le government. After me ajo le government, we complete 46. We completed Out of? Out of the 200 ah, we complete 46 completed and operational. Eh? 46. That I no prudent ah. Eh? Ya no prudent ah. Eh, eh, Ya nyo ale mi ze ale ke mi da fo ma ke eya nyoa enyo wu dɔléle ke gbɔna me wu gea enyo wua. Ne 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 le ebe enyo dɔléle ke la me wu. Well, eno prudent ah. School, the o o has o here school de. We E-block is we that. have the right. E-block is not a full senior high school, right? Ebe it's a senior high school, day senior high school so mele tutu. Yes, it's the idea at that time de. Ɛkɔ bɛ idea nye bɛ mi bɛ mi mi a mi bɛ mi a launch free senior high school progressively. So the E-block ne mi le tutu la is just there ano free senior high school one of them akɔ kɔ filɛ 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 filɛ. Ah, free senior high school mi ayɛ ɔwɔ. Yɛn na tabe de ɛni jɛ gɔmɛ de. Yɛn na at the point la wa gbɔ okay NDC and Mr. Free senior high school akẹ́nu kò mi take portion imẹ̀wẹ̀ wholesale o kò mi lè nu ọkọ lè filɛ filɛ. Tàbí wọ́n tu stage mi lè tu vie tẹ báwẹ̀. Ba ẹ̀kọ́ bẹ̀ lè school hall de school hall de yàtọ̀ wà náà school hall de ẹ̀fẹ̀ tutu tó ẹ̀fẹ̀ course de ẹ ẹ ẹ lè quite nàbẹ design kèmí have la ní ẹ lè quite know wà kó the hospital because the hospital la yàtọ̀ ní àtú hospital ma even the equipment ẹ wà kọ́ the hospital ọmọ kaka tó wà bá nínú kẹla compared to school hall la at least that ní àfẹ government de ẹ wé options ẹ wé yẹn náà tàbí o take action yẹn nyabọ okay ẹ kele even million within 2 years ẹ ní àwọn fọlọ kura ní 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 jàgbàgbà ní wà dẹsọ yìí. Ẹ mi àwọn ọmọ ẹ mi náà twenty Ta no prudent. Hold on, hold on, no, hold on. I don't have a Ẹ no prudent. Eh, ta fi fi ẹ ẹ bẹ awo. Ẹ ní àtọ̀dé ní àtọ̀dé ní àtọ̀dé. Wà á ẹ má ta ọ nyàmú ọmọ ní bẹ bẹ ọwọ. Yé mi wò fọ. 46. Kaka le ke mi lo era tsɛgɛma ele prudent. Ẹ lè functional afemidzo. And ẹ functionality ẹ bẹ ma ẹ lè functional afemidzo with the fact that within 2 years dey me and me complete I'm a 46. Yà mi àmì launch project 2020 ẹ̀mi 2020. 2021. Mi launch 2020 on national TV. Yà mi commission 2021. 3 years kyɛlɛ mi tó wọn de kapɛ kapɛ jo. Look, it's not true. That's not true. My, No, 3 years. But not that is functional. Not that functional. Ẹ bẹ ẹ mọ. All two all the following way. No, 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 feel equipment to abandon no number. But but if you are about 3 years or four, the capital. Your minister. No, 3 years. Your minister. Okay, Richard Napo. Richard Napo. See, Richard. As a nation, as a nation, as a nation, as a nation, eh? Me go these two. 3 years, the capital me to to help cause bẹ́ẹ̀ nínú ma jẹ many hour need to 46 Ame yɔ le teƒe yɔ hospital. Be miawo mi akpɔ privilege aba na le ke aƒo nu ko miawo miawo ta mi ko miawo miawo ta mi ko. Ɛkɔ mi se sisɔ la baba ma. Ame yɔ tɔba de ɛnyɛ ɛbɔ mi le he has more evidence to read than miawo mi na le ke gba. At times de bɛ nye phone yi si ta o. Ɛbɛ le message sara ka wotɔ wotɔ alo la se na gbe bo wonya kuma wo me ka tɛnɛ ne ma o. Ese gɔme akpɔ message sɛ o follow o listeners wo le na wa. That means they are embraced with facts. Eta ne hospital ɖeka kura hã mewɔ dɔ alo mi exit power mi. Can you know it? Gake ɖe enye nye nye be mi ga ƒoƒu bɔlɔ bɔlɔ be fɔ mi na tɔ ka hã le agbe ɖe. Okay, wo nyam la mega side trap o wo nyam. See, na even the a mere search vincent atifuani trɔ yɛ eva wɔ video ɖe teƒe ɖeka esi enyi ma ƒio ɖe gama aɖiɖi wo wo bla xɔ wo bla xɔ wo me bench wo le gama ka hã wo le fia wo le ƒoƒo just because be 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 menye NDC government ye wɔ ta. It's a lie. See, enye nyanye be edu ɖe ke edɔyɔyɔ me le asi o. If you have, you have ne du le asi o, ye miɔ fi mi nye dɔnɔ le dua me hɛ. Edu me ne mi si o. Mi hie ne dedenɔnɔ nyuie. Mi ata mi hie ne hospital si o. Mia di mia gbedodoɖa nye be regional house of chief no challenge all the abandoned projects wo dzi. Anytime government officials wo va wo gbɔe, no no pointing out ɖeka ɖeka be wo project ye ɖeka be xɔxɔtɔ le wɔ nene. Ba xɔxɔtɔ dze gɔma. Other districts wo le Volta region, they should follow that same train. Ne woagbɔ alo kɔ aɖe ne wole la, biye ne wole atɔ bla va Mini tsɔ me dɔ kpe kpɔtɔ ta ze miniti ɖeka Yo. ko nya ma. Biye ne ŋutɔ wole atɔ bla va kplɔ woe. Gake gblɔ alo kɔ aɖe Ghana tɔ amewo yome aɖe ale Ghana alo xɔxɔtɔ alo wotsi tre nyɔnu yɔ yome nene tso nyitsɔ ŋkeke ŋu keke nene. Ne gblɔ alo kɔ aɖe na wo. Aƒe ɖe akpakpɔ wo wo hospital kesi gbe tome na woe. Aƒe ɖe akpakpɔ wo le nyɔ ŋkɔ se mi. Ne woyi wo bisi gbɔ ne va gbe ne be ne yɔ president John Mahama va na wo va wu ne yɔ yɔ hin ne. Nɔviwo le dɔ dzi ne wɔwɔ ke ne va wobe facilities ta ma ta xɔ sɔgbɔ. Ega ta ta sɔgbɔ. Facilities ma si gbe tome le kpɔkplɔm. Ne miakpa ame ke me work ame ke me work we needed them. No ma na ta ke ne John Dramani Mahama Akufo-Addo va President John Dramani Mahama wo facilities ke wo dze gɔme. Eyi dɔ dzi wu dɔ nu. Eyi dɔ dzi wu dɔ nu. Hospitals ewu ewu dɔ nu. Ibrox ewu dɔ nu. Xɔxɔe aƒlawotɔ fietɔ kama wo gblɔe. Ke ne wo gblɔe na ma the place is functional. The place became functional. Ese gɔma those examples are there plenty. Eta they should follow the tune, not follow Akufo-Addo wafɔ, but to follow his footsteps. Abi alo wɔva ye President Mahama ɔdɔ yɛ wɔ yi dzi be wu nu ye wòva va wu nu look na look at Terminal 3 airport you use there. Mahama wò yóò teƒe ale Akufo-Addo Dr. Mahmoud Bawumia wova they came to improve on it. That is governance. Ale na mesema Lagos Sports Stadium ke gblɔm le Kufuor ye dze gɔme. Over nɔ anyi 8 years wo abandon. Akufo-Addo va ye no this is Ghana money. Ewu nu na it is serving the nation. Enya ko gblɔm because it's taxpayers money. Míatɔ míe ga yo. Ne wowu adze ɖe woawa ku ɖe dzi ne woakpa egbɔ ɖiɖi. Ne wo hã ɖi gbɔe. Government abe ale Kufuor gblɔ na nyitsɔ ye nene. Be ye power be wòanɔ ame ɖeka si forever o. Ele aɖiɖi eya ŋu hã si. Eta ke ne wo dze tso gɔme. Akufo-Addo hã va Mahmoud Bawumia 2028 ye hã va Koboho ye hã menye nye wɔ ekema hã agasi gbe to ma tɔ ni ga mi yɔ. Yo, míaƒe nukpɔlawo ƒe Anyigba TV ƒe ŋdiwɔna ƒe seɖoƒee nye eyi tsatsa mía ŋuti. Nyamekpekpe yiwo nɔ gbɔnye nye Honorable Elikem Tsɔme yi ke ɖea nya me ne hotsitsina me tsãtɔ me vɔna. NDC tɔwo le hotsitsina me tsãtɔ me fia ke Honorable Richard Apesuke ɖea nya ŋu ne Amugãtɔ me ƒe NPP tɔ nye tɔ ŋkɔe nye Tony McBoy enye kplɔ mi. Ke meda akpe ne mi amewo ka ɖo miaƒe nutsotsowo ɖa, miaƒe nyadzɔdzɔ, miaƒe nyatakaka kple numeɖeɖewo ekpe ɖe ŋutinye ale gbegbe. Ne mawɔe tsɔ gaadre gaƒoƒo me miagbɔ nɔ ge ke metso mɔkpɔkpɔ akɔ da akpe ne míaƒe ho tsitsina me tsia ŋutɔ me South ƒe hamenɔla Honorable Richmond Edem Kofi Kpotosu yi ke doa lɔ wɔna yi ke nye nyametsotso ƒe akpa dzi ya. Mida akpe ne Ho Central Member of Parliament Honorable Richmond Edem Kofi Kpotosu be ekpekpe ne mía ŋuti pɛpɛpɛ. Mawu ne dɔ lɔ. Yo, eyi tsatse ma tse li kan be agbo nyana gaka o nye be me me tso ta ho ta o dzi ne fa tsɔ ɖi. Wow, wow. Yeah, Nah, yeah. me Yo. me Nya ke be agbe fia. All right, you are me tso ke mi tso. Tsɔ ɖi mana o mana o dina na ƒu. All right, bye bye.